Ghẹ, ọkpọ ne u rhie rre, ne ọ do mu ọvbe yan ọtẹn mwẹ, wẹ yan ọkpokpo mwẹ, ya na miẹn ugbọ gha kpokpo mwẹ. I ya gbẹgbe ne ọ gba ẹre. I gbẹgbe ne ọ gba ẹre. Wẹ, wa gua bi. Ya ta. U ma guan wa va iye eva na. Ya ta. Ẹgiẹgiẹ. Ya ta. Ẹgiẹgiẹ. Ya ta. Ya ta la. Guan. Mẹ na, mẹ na, mẹ na, mẹ na, mẹ na, mẹ na, la, la, la. Ya ta, ya ta. Ya ta. Ya ta la, la. Ya ta, la, la, la. Ya ta. Ya ta. Gheruwa, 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 gheruwa. Ye, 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 ye. Ọmọ bia, ọmọ bia, wẹ ya fian mẹ. Ọmọ gure. Ye o. Dọlẹ mwẹ ta. Mo gberuwa, mo gbe. Mẹ nọ, mẹ nọ, mẹ nọ. Gẹ, gẹ, ma na wa. Zeke, zeke, ya. Ya tie ka si bọọlu. Zeke, zeke. Iye wẹ. Iye wa wẹ. Mo gbe. Ẹmwẹ ne u ta ra, emwa i si wa rre wa. Ẹtunu, akwa, ẹtunu, ẹtunu, igbe, wa sunu igbe, wa sunu igbe, ẹtunu yeye. Ọwọla, tuti. Una ghi ma ba ẹ afian ẹ, otu ẹvbo na. Heu! Wọ gbe! Wọ gbe gbe! Mẹ a wọ sunu. Ẹ ọka! Ọka, ọ miẹn ọgba gbe. Ọ miẹn ọgba wa ẹ. Wọ́n sunu vbe tie. Ọ gbe mẹ a. Ọ gbe mẹ. Heu! Na mu ka sin. A yi bi so wẹ. A yi ki ẹ o la. Ẹ o. Ẹ o. Ọmọ bàbá ẹ lọ́nà. Wọ́n sunu. Wọ́n sunu. Wa gbọdọ. Wa gbọdọ. Wọ́n sunu. Wa mu ẹ la wo wo. Wa mu da. Wa ya wẹ, wa ya, wa ya wẹ. Ẹgbẹ, ẹgbẹ kí wọn fi amẹ, ẹ na ta wẹ hata. Wa ta yi. Ẹ tó kàn mẹ́ o. Ase wẹ kẹ. Bàbá kẹ mẹ bàbá. Ọya. Iso. Oko. Ẹ ló wẹ̀ jẹ́. Ọmọ kan wọ́n yóò bọ́ gbọ́dọ̀ ní wọ́n fẹ́ ní data. Ẹ ló wọ́n fi mẹ́ta náà bí. Gbẹ́nu wà lẹ́ni. Ìyá. Ẹ tó kàn mẹ́. Ọmọ akẹ́ mẹ bàbá bàbá. Ase wẹ̀ jẹ́. Ìyá. Ẹ náà wọ́n fi wọ́n lè kó náà. Ẹ náà wọ́n fi wọ́n lè kó náà. Wẹ, ọ fi ọnii ni, ọ ya na otọ na, na na miẹn wẹ, a i la wa. Owa o. Aro wa yi. Aro, gẹnẹ o. Ẹ o. Ide, ide. Ee. Ye ba mẹ. Ẹ yi wẹ gẹnẹ. Gẹnẹ. Ọna ni wẹ na wa sa otu kun gọgọ na. La. Iye, o, efa. Awa ni. Aogbima. Ẹhẹn. Ẹrhu owa. Ọladian. Ii. Abẹ́rẹ́. Ẹ o, ẹ mẹ. I wa sẹ emwa ni do kpọnmọ ẹ. Ọ ghe nọ khe wẹ. Otọ ni nọ rriọ vbe odẹ ẹzẹ vbe odọ. A wa mẹ khama mẹ kẹ, ọ gha sẹ, ọ gha sẹ obọ. I na wa rre ni do tobọ mẹ kpọnmọ. Iwu kọ ghere a. Ii. A ni wẹ wa ye ghọghọ ba. Who say na ghọghọ yi? Ọ ghi yọ wẹ na. Iye, ọmọ na wẹ mi yo, nọ mi sha de aghọ, wa de agbe gbere a. Ida, ọ ma rhie ne ovbi dọmọ ne ọ khẹ, dọmọ khẹ gha na. Ọmwa na wẹ sẹ na ne ọ ma kpọnmọ, ọnii ọ gbọmwa ye ẹse. Ẹmwata ni. Ehe, ọ ya mwẹ ya de ni do kpọnmọ ẹ. Ọ ya, gie, kpokpo ne wa rre, a tama ghu rre. Mama. A tama ghu rre. Mama, ise ma. La wa vbe ọdafẹn mwẹ ya to wa. Ide ya mi biẹ. Wẹ la rẹ de. Ide mi ya to. Kọ. Vbene igue na rẹn guan sẹ. Ọ ma họn. Ọ ma, talẹ mwẹ rrọọ. Uwa, vbe isuẹ vbe yi ẹ. Mọmọ sa, sa wẹ sẹ. Irẹn wa kọ Osa, sokpan wẹ ọ sunu wẹ vbe, wẹ ya vbe yin vbe odọ ẹ, rhunmwuda uyinmwẹ uwẹ mẹ ọ gha rre egbe o. Iran tie lele ọse khian vbe odọ. Wẹ, wẹ i vbe la school nẹ, wẹ vbe ba miẹn ughughan. Uyinmwẹ ughughan a miẹn. Uwẹ i vbe mwẹ ọse ọgbọn vbe odọ na o. Wẹ nọ hin sokpan ọkpa nọ, I ma mu ọse yan vbe odọ. A mu ọse yan wa, ẹ fẹ tutu ebe nian. Ọse mẹ wa. Wa vbe da mwẹ. Ma uwẹ u te gha rre school nian. Sokpan ọkpa nọ, wẹ vbe dẹgbe ya gbe jan. Ne uwẹ kha gbẹn dẹrriọ kherhe ọ kẹre, wẹ vbe gbe gbẹn. I sẹtin rhunmwuda oja bun gbe vbọ. Ugbe ne ọ lọghọ, ẹ vbe gbe ọvbe aro ta vbe suẹn agbọn ni. I sẹtin. Wa sẹtin, dẹgbe ya gbẹn. Wẹ a gbẹn nian, ọkpa sẹtin do gbe ifuẹn ne uwẹ vbọ na. Ọ ma ya ghọ wẹ ghe, ya ghọ wẹ. Vbene imẹ ye, iwinna school ni ẹ ghi dẹdẹ rhie imẹ orhiọn yeye. Mẹ ma yayi ghi mẹ a ye gbẹn zan rhunmwuda ebe rhie imẹ rere. Ma vbe erha mwẹ zẹ vbe iyo nẹ. Erha mwẹ wa wẹ emwi ukpo na gberra nẹ. I ya sẹ ẹmwẹ na. Ọ vbe ma vbene u vbe ta ẹre. Ẹ i re uwẹ ka rrọọ, wa ka gbe. U sẹtin wa vbe tọ wan. Mẹ rere mwẹ na gbin, I ma je school, I ma otẹn nọ je school, ọkpa nọ. Icha, ọ te wẹ ja ọyi. Biko nẹ, wẹ na. Ọni sẹ, ọni sẹ, ọni sẹ. Ọ je school, ọ ma jo, ọ wẹ winna, ọkpa nọ. Ne school ma vbe favour. Ẹhẹn, iwinna sẹtin vbe do. Ọkpa nọ. Wẹ wa ghọghọ yọ. E tama de wọn wẹ wẹ. Iye tama wẹ. Imẹ suẹn ne wa ẹdẹ ne a suẹn winna, ẹdẹ ne a tama wẹ winna. Ẹdẹ wẹ ma vbe gbe iwinna, ọ ma gbe vbọ sẹ gbe iwinna. Isọkẹn wẹ vbe gbe sa vbe to. Ọni sẹ, ọni sẹ, wẹ. Wa gie ye viẹ. Wa to wan. Wẹ bi. Balẹlẹ si o, balẹlẹ si o, balẹlẹ. Si o, balẹlẹ si o, balẹlẹ si o, balẹlẹ. Si o, balẹlẹ si o, balẹlẹ si o, balẹlẹ. Si o, balẹlẹ si o, balẹlẹ si o, si o, balẹlẹ si o, balẹlẹ si o, balẹlẹ. Si o, balẹlẹ si o, balẹlẹ si o, balẹlẹ. Si o, balẹlẹ si o, balẹlẹ si o, balẹlẹ. Si o, balẹlẹ si o, balẹlẹ si o, balẹlẹ. Si o, balẹlẹ si o, balẹlẹ si o, balẹlẹ. Si o, balẹlẹ si o, balẹlẹ. Si o, balẹlẹ si o, balẹlẹ si o, balẹlẹ. Si o, balẹlẹ si o, balẹlẹ si o, balẹlẹ. Si o, balẹlẹ si o, balẹlẹ si o, balẹlẹ. Si o, balẹlẹ si o, balẹlẹ si o, balẹlẹ. Si o, balẹlẹ si o, balẹlẹ si o, balẹlẹ. Iyanukodo! Ghẹ tota ye ukpẹko, ọghe ogietẹ ẹre. Ogietẹ ẹre ọ mu ẹdin mẹ. Emwi kemwi ne a gha rhirhi ta emwa na vbe ẹre na, imẹ gha re ne ọ wan ẹre. Iyanukodo! Iyanukodo! Mẹ mwẹ obọ mwẹ emwi ne a ta gbe. Iwẹ ne erha ima ni gie etẹ ẹre ka rre nẹ. Ọ ma he vuọn suẹ kpurhu. Ọ gha vuọn sẹ wẹ kpurhu nẹ, u gha guan. U da ma ẹghẹ ne gie etẹ khian ya rre. Iyanukodo! Vbe ọ ghi mẹ vbọ o, mẹ kpẹ gbe nẹ vbe rrọọ, ya rere rhie izọ ẹre o. Iyanukodo! Ọ wa kpọ. Iye ni kpọdọ. Ovbi mwẹ wa. Mẹ fu mwẹ, mẹ tọlọ yeye. Okhuo ọkpa rrọọ ne ọ gu mwẹ de emwi. Ọ wẹ irẹn ma ọnii irẹn asa. Ọ wẹ miẹn emwi rhọkpa wẹ irẹn. Eke ne ima ye. Eke ne ima ye. Ye ne ukodo. Iyo, iyo ne u rhie ẹtin ba mwẹ ẹtin. Ne I ya wian ye emwi ne wẹ, ma vbe irẹn i ye egbe ye. Eke ne ima ya ye. U gha ghi sẹ owa, owiẹ, gu ẹgiẹ. Ẹdẹ gha ghi rhie ọgbẹ vbe owiẹ, I ghi rhie ẹgiẹ. Ye ne ukodo wa sẹ. Ọghe ne ima ya rhie evbare ye nọ. Ugbẹn gha miẹn wẹ ogie ẹdẹ ma rre, ma gha rherhe si okọ na dee, ne idadọ ghẹ gha rrie owa, ne ima ya rẹn ọkhin muan. Si obọ lẹlẹ, si obọ lẹlẹ, si obọ lẹlẹ. Si obọ lẹlẹ, si obọ lẹlẹ, si obọ lẹlẹ. Si obọ lẹlẹ, si obọ lẹlẹ, si obọ lẹlẹ. Si obọ lẹlẹ, si obọ lẹlẹ, si obọ lẹlẹ. Si obọ lẹlẹ, si obọ lẹlẹ, si o. Na wẹ ẹghẹ na bu gbalẹ. Wẹ vbe ima da wa rre, ima na wa ta ẹtọ wẹ, gele igho vbe hia fẹfẹ ne ima ha rrie ya rrie Ẹdo. Sẹ ya nia, ẹdẹ Sunday ma khian kpa rrie school. Na wu gu ma ghi kha mọdafọn wẹ. Wẹ ne ọ rhie igho ne ima, ọna ẹdẹ Sunday sẹ otọ ne emwa na. Ghẹ wa ọ gha miẹn ima ra. Mẹ gha nọ eva ni, ọ mu gogogo, erriọ irẹn ru na, erriọ irẹn ma ru na. Wa wa tọ wẹ nọ mwẹ, ọ ghi ma sẹ wẹ. Ọ ma ta wẹ ta na. Na vbe do miẹn igho ni vbe do si ẹzọ ne uwa eva. Ọ da wẹ, ọ mwẹ emwi ne mwẹ baba gele ye, ọ ma, ya tobọ mwẹ nuẹn. Ọ kugbe do ta na ba, ya tobọ mwẹ nuẹn ne do. Rhie ra nẹ. Ẹhẹn. Ọ ya rhie ra. Mẹ wa miẹn igho ta na ka ta ye otọ nọ. Ya tobọ mwẹ nuẹn. Kọre. Mẹni. Wa dọlọ vbe ọdẹ eko wa vbe. Iwe wa rhie okere. Ebe hia wa yọn odọ. Ẹ na wẹ gbe wẹ sẹ wẹ dẹ ni akere. Koyọ, koyọ, koyọ. Ebe? Ẹ nọ ma nọ. Tota, ọ khan wọn khian. Tota, tota, tota. Iye o. Nani? Igho ni tama vbe ẹdẹrriọ. Wẹ ne tama vbe a lo ẹvbo akpọ. Igho ni a tama vbe. Ha! Ha! Igho ẹdẹ rrọọ yeye kaka. Igho ẹdẹ rrọọ yeye. Oh. Ọkhan mwẹ, wa sẹ egbe nẹ. Wa sẹ egbe nẹ. Igho wẹ dẹghe ne ẹdia obọ mwẹ ni. I lu ẹre nẹ. Iyan na vu ladian ni nẹ, na khian nẹ vu sẹ. Igho ne ọ vbe rhie nẹ vbe nodẹ. I lu ẹre nẹ. Wa ye si egbe kherhe. Rhunmwuda wẹ igho kpaegbe vbe ẹghẹ na. Ne ọ ma ni sẹ, ne ọ ma ni sẹ. Ọ na miẹn ọghe ke ya ni ya nọ wẹ igho, ọ ya khama wẹ igho rrọọ, igho rrọọ, igho na lu ẹre nẹ, ọghe ne ọ do lu ẹre nẹ, ọghe ne ọ dia lu ẹre nẹ. Wa si egbe vberriọ rre na vbe, wa si egbe vberriọ rre. Wa si egbe vberriọ rre. Wa si egbe vberriọ rre na vbe. Wa si egbe vberriọ rre, rhunmwuda na hu wa rre wẹ nọ. Rhunmwuda na gu wẹ guan nọ. Rhunmwuda na gu wẹ guan nọ. Ọna ta wa dẹ unu wẹ. Mẹ ne ọ mwẹ ẹvbo, ẹ wẹ kpobọ yọ ohun. Mẹ. Aye. Ẹhẹn. Ughe mwẹ. Ẹnu wẹ a wẹ wẹ. Wẹ, igho ni, mẹ ye mwẹ, vbene a guan na. Ogun wẹ ta khian. Wẹ sẹtin mu enu ugbo. I deba wa mu ugbo, wẹ ọkpa muẹn. Wẹ ọkpa muẹn ne ugbo a? Unu wẹ. Wẹ ọkpa muẹn. I lele wẹ ye ugbo. Evba ọ ya evba. Evba ẹ ya. Evba ọ ya. Evba ni ẹ ya lẹ, ẹ mọ lẹ nuẹn. Unu ẹ. Evba nu le. Evba nu a lele kẹkẹ. Ẹ ya miẹn vbọ. U wa sẹ ugbo, u ya fi obọ ẹdẹ. U ya lele ẹse ọghẹdẹ. U wa sẹ ugbo fi obọ ẹdẹ, u ya lele ẹse ọghẹdẹ. Erha ya wẹ, tọhẹ ọ yi wẹ. Esabu ka kevbe ẹtin ne Osanobua rhie mẹ. Ẹ ya winna winna ugbo mwẹ khian. Ọ rhie ruẹ ya. Na mẹ rhie ukhae. Na mẹ rhie ukhae. Na mẹ rhie ukhae. Rhie ukhae. Wẹ orhiọn egbe mẹ ne ya wẹ. Ziegbe kẹ nẹ. Dia. Ọ wa kpa ma rẹ gba ye ziegbe kẹ nẹ. Ẹ ti wu mẹ go. Akhian. Dia kẹ nẹ. Dia kẹ nẹ nẹ nẹ. Ẹ ti wu mẹ go. Dia kẹ nẹ. Ọmọ khin, u vbe muan ru. Ama. U gha vbe a sẹ a hoho uwa sọn, lọ na ye vberriọ. I, mẹ ọ fi obọ ya o. Oh, Iyobọ wo ma ṣe o. Ọ da vbe nu egbe. Mẹ na wẹ, ẹ wa kobọ ye ohun. U kherhe egbe. Iye miẹn wẹ. Ọ du ye vberriọ. U wa si igho kpakpakpakpakpa. U wa ya de igho. Oge, a wa ya gia sa kua. Iyobọ u kẹkan. Usa. Usa ti. Lele mẹ sugbo, u ya fi obọ ẹdẹ, u wa ya ẹzọ ẹdẹ. U wa yọ vbe wa viẹ. U wa viẹ fan. Ẹghẹ ya ghẹ ya ẹ nọ. Denu wẹ ya viẹ vbe ugbo ni eri mẹ. Wa o. Alo wa. Ana o. Mẹ nọ. Eo. Ih, deba na. Kevbe o. Wa le dia. Kevbe. Kọ. Iho. Mi. Iho. Oke wo mẹ nẹ ba. Ẹghẹ ne erha ima gba rre ban. I na khama, I na wẹ usẹ evba. I na wẹ, uwẹ de ka na ya rrie school. Ma miẹn igho rrie ba. Mẹ ma miẹn rhie ne uwẹ. Ẹ, ọ na wẹ ọma, vbene emwi hia wa, ne I wa rrie ọkpẹn ya vbe ipalọ. I wa rrie nene igho. I wa ghẹ, egiẹgiẹ a rhie ne ọtẹn ọmwa vbe unu. Ẹ ni wẹ ọma khuẹ do a khian, okuo vbe do ya gbe vbe eke ne ọ rrie yi, ẹ i wa ya gualọ, I na wẹ ne I wa rhie guẹ. Wẹ sẹ gẹgẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Ah! Ọma, na wẹ sẹ. Wọn ọmọ gha gun hia. Ẹyẹn mẹ ma ho ne iran mu ẹdẹ. I te tama iran na wẹ uzọla nọ dee, ne iran khian ni ma liga ine. I ma gha wa kẹ mwẹ na, wẹ sẹ gẹgẹ. Na ye ba ẹre. Ya gun ukpọn vbe rhie ima. Ọma ya. Ya, ma wẹ a do kpọnmọ ban. Ọma. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ gẹgẹ na. Ẹhẹn. Una wa la wọ bẹ na dee. Iye wẹ. Wẹ sẹ. Yo. Wẹ sẹ, wẹ a do. Ma. Ẹ, uwa, ọ yẹ. Ọ yẹ. Ọ yẹ, sir. Iyobọ vbo? Iyobọ ẹre owa. Ẹ? Ẹre owa. Iyobọ ẹre owa. Ẹ o. Iyobọ rrie. Ọ ladian sin. Iyobọ ladian. Wọ́n fẹ́ kí. Iyobọ na u vbe rriọ ẹre na, ẹ? Mi yan na u vbe rriọ ẹre. Ẹ, wa ghe, wa miẹn uvun fi otọ ni miẹn, ẹ? Ọ ghi kpe otutu titi ọ wa ye. Ẹ? Mẹ wẹ ọ fi otọ kpa ru wẹ re. Ọ fi otu zẹ vba, ọ fi otu lakpa. I ya fẹfẹ a gha ru wẹ. Ọ sẹ odẹ 10 ne a gbe uwu evba vbe ẹre na. Ẹ, mi na to odẹ 10 ne ima ya tọn ne ima ya gbe. Wẹ rre owa. Mi yan ne irẹn rrie. Wẹ mudia, wẹ mẹ ne iyobọ ya la school, ẹ ghi lele uwa dẹ kẹ. What do you mean by that? Wẹ ghi lele ima dẹ kẹ fi otọ na? Okay, mẹ ne I dẹ kẹ fi otọ ni mẹ zua. Ẹ? I mẹ zua. Ẹdẹrriọ ni ne uwa na rre school, ọ fi otọ ni ka mu ye uwa, ne I na ye umẹ ka ẹre keke yẹn gbe ya fẹfẹ, I ya rubara, ya rubara na yan kọn iran viọ ye uwa, wẹ a tọ wẹ ma rriọ. Wẹ sẹ. Ni wẹ sẹ. Iran wa ma miẹn gbolo kọkpa rrie ladian, wẹ ne ọ fi otọ ni gba sẹ. Ẹ? Wa tama rẹn wẹ rre owa, ghẹ ọ wa rre, wa tama ne ọ wa do miẹn ọmwẹ. Tama ne ọ do miẹn, imẹ ma na gbọ fi otọ ni vbe na. Ugbẹn wa khuẹ fio, ima must gbọ fi otọ ni. Ya ba erhan yọ. Fi otọ sẹ da ladian, ya ba erhan yọ. Ne mẹ ke na lẹ mọ. Bẹgẹ wa tama, ọ wa rre tama ne ọ do miẹn ọmwẹ. Ima must gbọ fi otọ ni. Ne ugbẹn wa do fi otọ la ba. Ya ka mẹ. Ọtẹn mwẹ na, itua na, iya, ọ gha wa rẹn ẹmwẹ ọfiotọ, vbene egbe ye ẹre ma rẹn, ọ ma na gbe ọfiotọ ni nẹ ọghe nọ, ọ gha sẹtin kue ye ye school, iye mwẹ, ne ẹ miẹn, ọ gha ye school, ọ ma miẹn avbe ovuẹn, mu ẹre ne ọ rre class. Ebe bi rre evba. Udo! Emiẹnrhudu! Wa hia gba. Iye ne Ukodo, vbe iko gha ka ye ne ima na miẹn obọ ya rre. Ọ wa gba, ọ wa gba. Sokpan, ebiebi khare wẹ irẹn kpẹgbe irẹn vbe rrọọ. Irẹn ho ne irẹn rhie mu orhọ, irẹn mieke na vbe usun. Ọ gha miẹn ẹtin miẹn obọ ya wẹ. Sokpan ne ikpọ ẹre gha koko. Ogietẹ, ọ gha kọnkọn, rhunmwuda ukpo ni vbe gualọ vbe kọnkọn. Ọba. Ogietẹ gha tọ kpẹẹ. Ize. Emwi ne owa mwẹ ru mwẹ re, ọ kakabọ da mwẹ. I gha nọ ẹre ne ọ rhie igho mẹ, ẹ rhie mẹ. Rhunmwuda ọnii, I ho ne I ya khian otọ ne ọ kpẹre. Ogietẹ. Ize. Iye ne Ukodo. Uwẹ wẹ ne a ya khian otọ ne ọ gbẹre, avbe ugbo ni vbe ọghẹdẹ ne ọ mu ni, ne a zaghe ya. Ẹ o, ọ ma sẹ yeye, ọ ma sẹ. I ho ne I khu fi ye otọ, ọ gha ghi dẹ fi ni nẹ, evba ni a khian lala egbe. Uwẹ mwẹ ni khin, ne a ghẹ ke obọ ruẹ yọ vbe ọ gha sẹ ẹghẹ. Deghẹ imiẹn na tu ẹse fian ne ekpa ruẹ unu. Dẹ fi ni. Erha ne Ogietẹ, emwi ne imẹ mu rre, ya wẹ ne u rhie ẹtin mẹ, ne emwi mwẹ ya maa, ne emwi mwẹ ya ye owa ebe ne ọ khuọkhua, ne iran ne ya kpa rrie ẹvbo ebo. Ọmọ, ọ gha sẹ ẹghẹ, u ghi ru emwi ne ọ khẹke, evbare ne ọ khẹke u rhie rre, a ghi kpa sẹ ẹghẹ. Wẹ sẹ da. Aye, Ogietẹ a tọ kpẹẹ. Irẹn na wa vbe tọ, wa vbe kpẹẹ. Ọmọ ne ọ ta ni, ẹ i ya zẹ ọghomwẹ rre. Ivbi mwẹ, I ho iran wa ye owa ebe, ya sẹ owa ebe ne ọ jọsẹ iran ye ya, sokpan iran gha ya ladian. Iran miẹn iwinna, rhunmwuda, I do mu ukpọ ghẹ, mu uwerhẹn ghẹ, wẹ iran gha ye sukulu ladian. Iran na gha winna ne iran do a fi ikhuẹn mu, iran ghi ghe mwẹ sẹ ọmwa, ọnii ọ si ẹre na wẹ ima ho ne iran khian ọba owa. I ma ho ne iran yu si ẹre. Iran ghi do khian emwi ne ọ ku lọ. Iran ghi vbe emwi ne ọ gie ya ru yeye. Ọmọ, ọ gha sẹ ẹghẹ, ọ ghi rhie evbare rre na kpa sẹ yuẹ. Evbare wa kpa nian. Ogietẹ a tọ kpẹẹ. Iyọmọ ye rua, a ye gualọ iyẹn ne ọ ru ne ọ ta ladian. Ebiebi wẹ mwẹ ne uwẹ a ta. Udo wẹ mwẹ ne uwẹ a ta. Ebiebi udo wẹ mwẹ ne uwẹ ghi a ta. Ẹrọ yeye. Sokpan ke ma fiẹ. Ọnọ de. I gha mwẹ emwi ne a ta ru. Oye. Agbẹmọ na. Koyọ, koyọ. Koyọ. Yo. Owẹ si. Isẹtin, sokpan ọkpa nọ. Otọ ne u vbe ya gha mẹ ni, ne ọ rhie o, ne ọ kpẹn zẹ. Wa miẹn iran fi ẹre. Eke ne iran fi vbe ọre ẹkẹ eva. You know, u te vbe igha ẹre imẹ nẹ, a ghi di ne ọ ya la evba ni nọ, ne ọ ya fi ẹre. Ẹ i ni sẹ dia ni do nọ ọmwa ne ọ ya fi ẹre. Ẹ wa nọ na. Mẹ ọ ya fi ẹre. Mẹ ọ ya fi ẹre. Tọ ta kan wẹ. Ma kẹkẹ ni mi authorize obọ nọkpa nọkpa. Rhunmwuda otọ ni, ọ ma kẹkẹ, otọ ma kẹkẹ ọghe ima ẹ nọ. Ọghe ẹ nọ. Uwa ka ẹgbẹghẹ, ẹgbẹghẹ ne ọ khian gba tọ. Uwa ẹ, ọ ka ẹgbẹghẹ ti vbe ta, I ka mu ọnii ba otọ. I've told you before. No, that's not only. Imẹ wẹ ne imẹ ta vbe uwẹ wẹ, otọ ni, ẹ khian ọghẹ, a nọ vbe ọghẹ. Italẹ vbe vbe rrọọ. Ọtẹn mwẹ. Uwẹ sẹ ọtẹn mwẹ. Okhuo na ma vbe ọre ẹgbẹ ọkpa. Wa tọ. Iye ti sẹ otọ mwẹ ẹgbẹ. Kakabọ. Oyọn erha mwẹ. Wa bẹ ta mẹ. Ọ na gu mwẹ zigho. Ọmọ na mẹ ti gu ọvbokhan guan. Ne ọ rhie obọ ye otọ ni rre, but vbe uwẹ u dia khẹ mwẹ. Ọni mẹ. Rhunmwuda, vbe ọtẹn mwẹ vbọ, u dia khẹ mwẹ mu egbe o. Au! Mẹ wẹ ma rhie usẹ gbe. A ya mẹ ọmọ, u kan uhunmwu ni. Mẹ gba egbe ya emwi ni mẹ ọvbokhan wẹ ya la evba. Ọtẹn mwẹ. Ma vbe egbe. La wo, u rhie obọ ye otọ ọghẹ. Uhunmwu ni gha na. Ẹ otọ ọghẹ. Uhunmwu ya. Ẹ otọ ọghẹ. Otọ ọghẹ nọ. Egbe ẹ otọ ọghẹ. Otọ ọghẹ nọ. Otọ ọghe ima nọ, ọghe ima uwẹ ẹ nọ, ẹ ọghẹ. Ẹ, ohia fẹ gha da vbe họ nian. Ẹ, vbe wa gha dee. Otọ ọghẹ ọtẹn mwẹ nọ. Wẹ ọtẹn ya gberhẹ yọ. Ne ọ ya ke emwi rhọkpa sunu. Vbene ọ ta na wẹ ikebe zu mu hẹ, I ya ye uwẹ hẹ ikebe zu a mu. Rhunmwuda wẹ, otọ ne ọ wẹ, ọ ya la, otọ ọghẹ nọ. Ọtẹn mwẹ egbe kọ. Uwẹ si baba. Emọ o. A khian ma evba, a ma rẹn. Usẹ dia. Edu ma te rere. Wẹ ma ye ugbo. Ao. Ẹ te kpe egbe mẹ dẹ wẹ na nia. Ẹhẹn. Emwi ne ọ ya mwẹ rre tẹn, do wẹ, a ghi ghe miẹn ovbi ọdọ wẹ ghọghọ. Erha mwẹ tie ruẹ, ọ gha re iko rrọọ. Mẹ sẹ owa ne ọ dẹ mwẹ wa sẹ kene. Afianma wa gu mwẹ rrie. Ọna nọ sunu. Ẹre na wẹ ne I wa rhie owẹ yan wẹ ovbi erha yan ni do miẹn. Ọ ghi mẹ. Ọghan, ẹ wọ sẹ owa mwẹ. Wọ ya rre. I ma gie ọmọ sẹ kene uwẹ. Ẹ wọrẹ, I de wa tama ni tie. Wẹ vbe ori? Ọkhan vbe rre evba? Ọkhan vbe rre owa? Nana. Isalobua. Ọ hẹn nene. Ọ wa họn, ọ nene. Ẹ ghe ya ya za wo gẹ ka nọ ta. Ee, àwọn ọmọ. Ó yọ o, kọ ye. Pẹ̀lẹ́, pẹ̀lẹ́. Iran wo sọ vbe nodẹ. Afianma na ya fia o. I ma viẹ nodẹ. Ẹghẹ mẹ ya la owa nodẹ, ẹdẹ gue fo ni. Ya te ye rre, sokpan ya wa gie ẹdẹ gbe ni wa do wẹ. Baba ẹmwẹ. Ẹ o, baba. Ọtẹn mwẹ, I ma viẹ. Ọ ghi sunu. Ọ mwẹ ẹdẹso nọ igbera. Igho igho ọtian owa mwẹ ne kherhe ghẹ a i siẹn. A i siẹn vbe ọmwa. Ọ na sẹ emwa. Ọ ghi sẹ emwa, ọ na na owa nẹ wẹ otọ ne owa mwẹ mu ni ẹdọn ne ọ ya ifi. A owa mwẹ wẹ irẹn ma ọmwa ne ọ ya ifi, ẹ na ladian vbe ogha, ẹ na wẹ imẹ ọ ya ifi. Ẹ, vbe a de mwẹ na fo unu ẹn, ọ na gha rae, ọ na gha rae, emwi hia ne ọ talọ, ọ i khian eka, ọ wa ho owa mwẹ ahọkpo ne ọ gbe kan irẹn, ọ wẹ te irẹn i kebe zẹ umuẹn. Ẹmwẹ ni, I ma kere ya rria ẹre. Nene, ọ ya mwẹ rhulẹ bu wẹ rhunmwuda do ta wẹ, ẹyẹn nẹ, ọ rhuọn ọkpa miẹn ikpin. Vbene I sẹ na, I kere gbinna rhie ibiẹ ọdọ ra, ọ ya mwẹ tuorre. Iye ọmọ, wẹ sukun afianma rẹn kọre. Afianma, ẹ ma nẹ ghi sanko. Ẹ ovbi iye iran khin. Ẹghẹ ne ovbi iye ya gue, ọ ye vbene ẹghẹ ne ọse vbe ọse ya ku. Ọ ghi nẹ ẹmwata, ne uwẹ ta ban wẹ ọ wẹ irẹn gha ye kebe ya muẹn. Ya, ọ kpighe ọkhọ. Kpighe ọkhọ egbe ovbi ẹre. Uwẹ si yọ. Uwẹ si. Ma mẹ te wẹ ko wan wẹ. Ibẹghe ẹre. Ibẹghe ẹre. Ọkhan mwẹ. Iyẹn. Ọ si wa la na ya khian. Irẹn ọ miẹn ọmọ, mẹ vbe tokpa mu. Wa do wa miẹn na. Ọtẹn mwẹ ghẹ ne imẹ si gha siẹn. Wẹ vbe rẹn ke otọ gha dee ẹvbo na. Ọvbokhan ni ma he kpa mu unu ya tie ihẹn mẹ dẹ. At all. E respect mwẹ, ọ wa rhie mẹ. Mẹ ọtọ wa vbe ta ẹre khọ mwẹ, vbe ruẹ dinmwi na wẹ ọvbokhan na, vbene ọ ya yin lele mwẹ, ọ ma khọ wẹ erha vbe iye ẹ ghi rrọọ. Ọ ye rhie mwẹ zẹ vbe baba, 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 baba. Uyi ne ọ rhie ne erha ima ne ọ fi ya, ọ ye rhie mwẹ. Ya nọ. Ẹ na wọ ma, vbene ọ khian ya ye. I ma ho ne ẹgbẹe erha ne uwa do tota, ọkaegbe do ta wẹ, irẹn do gha emwi nẹ, ne ima. I ma vbe ne ọ ka vbe ladian unu ẹnrẹn nẹ, ka baba wẹ a, a ma de rhie ni vbe ọghe baba yeye. Ẹ na wẹ ya ya ma mwẹ ya wẹ. Ọ wẹ erha mwẹ na. Ẹ nọ. Erha mwẹ vbe ye. Ẹ nọ. Ọvbokhan ni nian, ẹ a wẹ erha mwẹ ọ ye. Ẹ na wọ ma. I ghi ru ẹre na wẹ, otọ ne ọ kpọlọ sẹ rọ, I mu ne ọmọ ni ne ọ gha lu ọnii. Ne ọ ya bu gie ogbẹ. Ẹhẹn, ne ọ gha lu ọnii. Mẹ na ghi mu ẹre kherhe wẹ. I na vbe gie ẹre. Ẹ tama rẹn. Okpan, ọ keghi sokọ kakakaka. Irẹn rre evba, irẹn rre na wẹ, ẹ wẹ. I na tama ọtẹn mwẹ. Ẹre emwa ni ọghe ọtẹn mwẹ ni. Adesuwa gha rẹn ọmwa vbe diguẹ otọ. Baba, uwẹ ẹse, uwẹ ẹse, uwẹ ẹse. Ọ wẹ ima vbe ya uyukhu ọkpọkpa. Wẹ, vbene ọ rhirhi deghe, ọmọdiọn, ọmọdiọn. Ediọn nọ. Ẹ na wẹ, dẹkẹ te do gbe ẹgbẹ. Wẹ ki vberriọ, ẹ vbe ya tọ, ẹ vbe ya tọ. A wa sẹ ovbi ẹghẹ kherhe na nian. Ọkhan ne a ma he mu gbe odẹ ne ọ kha wẹ erriọ na, ọ na wa la ha. Ọtẹn mwẹ i sẹ emwa. Ọ wẹ baba, ọ wẹ na, ọ wẹ otọ ni mu ni ẹdẹrriọ, ọ wa ya fi ẹre na otọ na. Ovbi ẹghẹ kherhe na, ne iran gha khọ otọ ni wa nọ ọtẹn mwẹ, ọkhan na wa la ha. Mẹ dọ ọtẹn mwẹ rre, ọ wẹ baba o, baba, vbe ọ khin? Ọ wẹ otọ ni wa mu ni ẹdẹrriọ ghẹ. Iran wa fi ẹre. Ne iran wa fi ẹre na, a wẹ ne gele ka ọ sẹ eka isẹn. Ẹ na wẹ mẹ. Tọ ne ọ ghi rre ẹvbo na, ne ọ ma rre otọ vbe erha mwẹ ni. Ẹhẹn. I na wẹ ọmwa ni, ọ gha ladian vbe ẹvbo na. Vbene wa ya tọ ni, ọkhan na wa ladian vbe obi. Sa ladian. Ọ wẹ irẹn wa fi ẹre. Wa biẹ, a ghi gie otọ ẹtin ne uwẹ wẹ ya fi otọ ni. Ọ wẹ otọ ni ma khẹke ọtẹn mwẹ, ọ wẹ imẹ ne ọ diọn mọ khẹke. I na wẹ sẹtin ta. Ọ wẹ ẹgbẹ na, wẹ ẹgbẹ na. Imẹ ghi wẹ ko rere. Wẹ ẹgbẹ na, u do biẹ mẹ. Ovbi mẹ gha guan, ẹ wẹ khian fi ukpẹ ye yi, u dẹ wẹ, aside, ẹ wẹ ye ye. Ẹ na wa gu ẹre guan. Ọ wẹ ne ọ diẹn rhunmwuda wẹ ọtẹn ke khama mwẹ sẹ vberriọ wẹ, sẹ I ma sẹtin gu ọkhan mwẹ guan, ma vbe irẹn, ma viọ owẹ da egbe. Kebezu mu. Evba ni kebezu ni la. Ne I wa kpegẹ na kebezu, kebezu, kebezu. Ọ na kere ghi tun wa wa yọ unu. Ọtẹn mwẹ Agbe, uwẹ ẹse. Uwẹ ẹse baba, ma. Okhuo. I ya ye ighe na wa ya ba ruẹ, ẹ rre uwẹ mwẹ na. Ẹ o, ne ọ ya ba mwẹ rrọọ. Sokpan, ikebezu ni irẹn ta ni iran ye ikebezu muẹn, ọ kpo ne ọ gbe kan irẹn. Ẹmwẹ ni, I ma rẹn eke ne I ya rhie ẹre kọ, rhunmwuda, ovbi ọkhan kherhe khin. I ma rẹn sẹ ne ọ rhie ibiẹ ọdọ ra, I ma ho ne ọdọ wu mwẹ. Ọ ya mwẹ tuve, rhunmwuda, ẹdẹ wẹ ẹyẹn nẹ, orhunmwu ọkpa miẹn, a tie ẹko. Ọ ya mwẹ tuve. Okhuo, wẹ sokpan afianma ye ekhọe. Wa tọ. Afianma, ọ i ma leke isan. Wẹ sọ nia. Ọtiẹn vbe ọtiẹn ya. Ẹghẹ vbe ọtiẹn vbe ọtiẹn ya gue. Ọ ye vbene ẹghẹ ne ọse vbe ọse ya ku. Ọ ghi ne ẹmwata. Ne imẹ nọ wẹ ọta kpa. Uwẹ na fi ọka rokpo. Ne ọ dia ke otọ na kha na nọ. No, ne ikpia o. Ne ọ vbe dia ke ogo ne ukpo rre evba, ogo ne ikpia rre evba, ọ ghe ukpo nẹ na vbe ya, ivbi efi evba. Hey! Ọtẹn mwẹ wẹ, okpia gha nọ rhie okhuo sota, ẹ i re ya nẹ, ne ọ sunu wo wa, ọdafẹn họn. Lahọ, iyọmọ, vbene a wa wa ta ẹre, wẹ ne u rhie okhuo ye otọ nii. Ọ te ya rrọọ mwẹ ekhọe vberriọ, ne u rhie okhuo ye otọ nii. U lahọ, lahọ, miẹn ekhọe rre. Ọ gha miẹn ikebezu, ọ ye ikebezu muẹn ni, mẹ wa ke wa kpa yan, mẹ khẹ ya nọ ẹre rhunmwuda a biẹ ọmọ, a biẹ ekhọe vbene u ta ẹre o. Sokpan ya wa ke wa kpa yan, ya bu asiẹn. Asiẹn vbe ọmwa, a rrie owa, lahọ, ye ima, ne u miẹn ekhọe rre. Uwẹ ẹse. Uwẹ ẹse. Uwẹ ẹse. Uwẹ ẹse. Ọmọ, ọmọ, uwẹ ẹse. Uwẹ ẹse, baba. Ọmọ, uwẹ ẹse. Uwẹ ẹse. Ọmọ. zẹ otọ ha, ẹ vbe ikhuo ye. Ẹ vbe ikhuo ye. Ọmwa ne ọ ma ro ne ọ rhie okhuo, ne ọ ma ro ne ọ rhie okhuo sẹ otọ. Ọ da ghe ikhuo. Ọ nọ okhuo. Wẹ ya ro ne ọ fi obọ mu ọtẹn mwẹ hẹ. Ọ gha gbe mẹ rhie okhuo la. Ọ ya ma. A ma rhie gie, rhie gie. Gherre o. Kpagbe, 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 kpagbe. Koyọ. Mẹ te vbe a zọ vbe ero wẹ a sọ wẹ. Kevbe na na fi ẹdẹ kẹ, ẹdẹ kẹ ne I ya ye rhọkpa. Ne ọkpẹ ni vbe, ẹvbo ima na ni kẹkẹ mwẹ na wa rria, ọ ghi lọghọ, I ke mẹ te iran die ẹdun wa vbe odọ. Owu wẹ mẹ te wa bi na. Ọ ghi mẹ. Owu wa ta na. Ai wa khian nia. Ẹ o, ya, ya wọ kẹ awe, ya wọ kẹ awe. Ami bi no, a ma kẹ kẹ bi ya ni. Ọkọ so kede kẹ. Ọ gha gbe. Sokpan ẹmwẹ ne I họn vba ekhọe ma rrie ẹmwẹ yọ. Ẹwaẹn ma khian lo. Wẹ ya yan ma. Ọtẹn ẹghẹ. Agbe. Agbe. Ẹ ti yan ma rẹn. Ẹ, ne ọ kan mwẹ, ọ otọ nẹ, ne ọ khan ya fi emẹ guan kan na. Irẹn, I ma yan ma rẹn. Wẹ ne erha ima ya wọ ọkpẹ nẹ, otọ ni ima ya koko mu ukpo kugbe. Kene uwẹ vbe sẹ, u vbe fi vbọ. Ukpo ne ọ dee, do obọ ni nọkpa vbe mu nọ, u vbe fi vbọ. A vbe kue rhie avbe otọ ladian, u vbe tie ẹre. Ọ vbe kẹ na, ugbẹ fi ọni. Emwa ya ye egbe khian kẹghe a ide. Ighẹ ọtẹn mwẹ tie mwẹ, ọ wẹ otu ugbo ni. Vbene ọ ghi ye na, irẹn vbe mu gbe erha mwẹ. Mẹ vbe ro ini, isọtọn. Ọ nọ wẹ. Ne imẹ wa vbe ye obọ wu kua. Ne iran dee, ọ wa vbe bu mwẹ iran die owa ru, ọ ghi sẹ ọghe mwẹ. Ọ talọ ẹre ne ọ ma, I na diguẹ baba wẹ sẹ. Zẹ vbe ọtẹn mwẹ nọ do. Otọ ni ne uwa vbe mẹ na, ọ vbe sẹ ọmọ kẹ. Mẹ vbe mẹ te vbe ku ẹvbo wo ni mẹ vbe ye. Ẹi na ta ọna fo. Ọ ye vbe tọti mẹ ghi khama ọvbokhan vbe owa wẹ rẹn fi otọ mẹ, rẹn gha otọ ni mẹ nẹ. Ọvbokhan na kpa, ọ na wa viọ izọbọ, ọ na rhie ke ọtẹn mwẹ, ọ na ya fi ẹre. Ẹ na vbe bu ọtẹn mwẹ, inu ọvbokhan mwẹ vbe owa, ọvbokhan mwẹ vbe ma eso rẹn, ọ ka na fi ẹre. Ẹ na i tie ọtẹn mwẹ rrie owa, ọ ke ọtẹn mwẹ, ghẹ emwi ne ọ sunu na, sokpan I to mẹ yọ nẹ o. I wẹ ne I ya gualọ otọ nọ, ya de tọ ma ẹrọ vbe khian mi ma tọ. Ọtẹn mwẹ na wẹ, I ma i la evba, uwẹ ni, I ma vbe ọtẹn mwẹ ya guan, ọvbokhan ẹsan ladian nẹ. Ọ san ladian nẹ, vbọ sunu? Ọ wẹ irẹn ya fi ẹre. Dọda ọkpa ne ọ te imẹ mwẹ, ne ọ ya ya mu otọ ne imẹ, ne imẹ ya fi ẹre. Ẹ na ya mu ọtẹn mwẹ na wẹ obọ ne u rhie ye ọvbokhan otọ, ẹ i nọ. I na wẹ, wẹ ma ne imẹ te gu ọvbokhan uwẹ guan, ẹmwẹ ne I ta i siẹn. I na wẹ ọ dia khẹ mwẹ. I to ghe, I na rhunmwuda vbene irẹn ye o, zẹ vbe okpia ne ọ yan owa, ọ khẹke ne ọ mẹ te gu ọvbokhan guan. I na mẹ gu ọvbokhan uwẹ guan. Ẹko ọmọmọ wẹ lo ne ọvbokhan wẹ lo. Ẹmwẹ ma kunu rre ẹmwẹ na. Ẹmwata ni. Ọ ghi mẹ ẹmwata. Osanobua na gie a miẹn emwi dan. Ya te wẹ ne I toka kpa ma wẹ, ẹghẹ khian rrọọ. Ọ na mwẹ ogieva igho. Ọ ya si, ọ wẹ igho gbe, ne wọ ma, ọ ha miẹn, ọ ha miẹn na miẹn. Ọ na gha rre, ẹdẹ ba, te emwa vbe na ya kpọ khan wa. Iye. Imẹ tama wẹ ne ọ ya kpọ khan. Iye mi. Vbe na ghi ta sẹ, yọn gie, yọn ma dẹ, yọn jo, yọn gie, yọn wo nẹ. Ọtẹn mwẹ, vbene u ta na na, dọmọ, dọmọ sa. Emwi ne ọ rre evba, ẹghẹ vbe I ta nẹ ni, owa I ya ta o, wẹ wẹ vbene I ye ẹmwẹ. Ọtẹn khọn mwẹ ne I ya khama ọtẹn mwẹ nọ ghẹ igui. Zẹ vbe izaro ne ọvbokhan zẹ lele, ọ ye obọ te imẹ ye mwẹ vbe obọ ẹre, ọ vbe na wa ẹko egbe ne ọ fu mwẹ. Ẹgbẹ ọkpa, erha ne ọ wa biẹ uwẹ, ra erha ọkpa, ọ ke ma vbọ re. Baba, irẹn nian. Sokpan, erha keghi do wu emwi ọnii ọkpa ban. Ọ nọ ye imẹ. Yo, imẹ wẹ ne ọ ya gualọ eke ne ọ rhirhi ya ye vbe uwu ne ọ tie ruẹ gu mwẹ. Rhunmwuda wẹ, uyinmwẹ ne erha yin ban, ọ ma he yin egbe ọre da vbe ẹdẹdẹmwẹdẹ. Ọ keghi sa mwẹ vbe agbo, ọ keghi kha vberriọ sẹ vberriọ wẹ, iran i kebe zẹ unu, vbe ọ sunu mwẹ, ọ gha dan. Egbe ẹwaẹn ni, Iya ọnrẹn gha dee, ọ ma he tae. Ọ ma he sẹ ẹwaẹn ne ẹmwẹ dẹ. Gherra. Vbọ sunu ẹre na khin? Erha ke sẹ dọlọ sẹ owa mwẹ mwa, ọ wẹ baba o, ghe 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 na. Ọ khin, ọ wẹ otọ. Gelegele ovbi mwẹ. Otọ, mẹ ọ vbe ta sẹ erriọ vbe orhiọn mwẹ wẹ, ẹgbẹ ọkpa rrọọ ne ọ khian gha tọ ne ima vbe ọtẹn mwẹ. Rhunmwuda wẹ, erha imẹ, irẹn vbene ọ khan na, ọmọ na ya suffer lele erha mwẹ. Vbe erha mwẹ fi ya, owa na, erha mwẹ sẹ a. Since mẹ ghi rre owa na nẹ, ẹmwẹ wọ ma. Otọ ne ọ vbe kpọlọ sẹ, mẹ vbe mu ọnii vbe ne irẹn ne ọ gha lu ọnii khian. Mẹ ya mu otọ rre odẹ sẹ ni odọ, ena gbe mu ni ya khian wẹ odọ. Adesuwa gha re, ẹ i ra na vbe diguẹ, gha na erhunmwu mẹ wẹ baba, I ru ẹse, I gha tọ ọnii ẹga. Ẹ na mu ne ọ kpaegbe. Ẹmwẹ ọkpa rre agbọn na, a rhie obọ kan rẹn, a ghi sẹ ra. Erha ghi rre ban, ọ ghi rre vbe ọrre, ọ wẹ otọ ne imẹ gha ne irẹn, ghẹ ọmwa ra di mẹ nọ, ghẹ iran wa fi otọ ni ghẹ ọ i lẹlẹ, ne a i fian yọ, ne a i fian yi. Ọ wẹ wa si eka isẹn ne iran ya, ne iran fi vbe uwẹ. Ẹ na wẹ, ẹ i mẹ ọtẹn mwẹ. Vbene wa si ọnii, erha ọkhan wa ladian zai, ọkhan wian wẹ. Ha! Ẹ na wọ siẹ. A rhie authorize ne uwẹ ne u ya rhie obọ kan otọ ni. Wẹ ne ọ tama mwẹ a? Ọ wẹ mẹ sẹtin ta wẹ ọ khẹke ne irẹn gha rre evba mẹ a gha khu nẹ. Ọtẹn mwẹ na wẹ ẹ sẹtin ta, rhunmwuda wẹ u ovbi ẹgbẹ na. U biẹlẹ mẹ. Ovbi mẹ gha tọ na, ọ na gha ha ẹmwẹ ne ọ diọn, I ya vbe a da ghẹ ye. Sokpan, erha ma wẹ ne ọ da mwẹ. Ọ da mwẹ sẹ, ọ wẹ, ọ ma, vbe a na miẹn, u ma sẹtin gu ọkhan mwẹ guan, ọ wẹ I kebe zẹ uya mu imẹ. Ọ ghi wa ta ẹmwẹ ni, ẹmwẹ ni ke ya sẹ mwẹ ugboloko. Ẹ ne erha uwẹ dẹ gba mẹ, gu ọkhan mwẹ khọn. Sokpan I ye tama erha o, I wẹ otọ, I wẹ ne ọ mu erhẹn yọ, ne ọ ya ru ne ọ ru. Sokpan ọ ghi tama mwẹ, I kebe zẹ umu mwẹ. I na wẹ, I ma blame ẹn. Ọkhan mwẹ ne ọ fi obọ ọghe ogbe ya ye udo, ẹ i blame. Sokpan, mẹ ma miẹn ke rhie aro da. Erriọ aro da ovbi erha mwẹ, ọ rhie yan mu mẹ odọ. Erriọ aro ẹbọ ọkhan mwẹ dian, ọ rhie yan mu mwẹ. Ẹ na wẹ, ẹmwẹ na khian viọ mwẹ egbe. Ẹ na tie ovbi mwẹ na wẹ, ne ọ gualọ ye eke ne u rhie a ye, mẹ ke na talọ ẹmwẹ na, Emmanuel, ẹ tie wẹ ba mwẹ. Egbe te wẹ mẹ rhunmwuda, ọtẹn wa hin, wa ma te vbe iguidẹ, uwa vbe erha mwẹ mwẹ ẹgbẹ zọ a? Ao! Ao! Wa sẹ erha mwẹ na yin egbe uyinmwẹ vberriọ ẹ? Ayua! Ayua! Baba, ọna ma vbe sẹ nua vbe a, I vbe ho vbe orhiọn wẹ. Mẹ a sẹ owa ban, mẹ a gu erha imẹ guan. Uwẹ sẹ. Ya gu ẹ guan. Uwẹ sẹ. La wo mwẹ, wa khian rhie okhuo. Ka obọ gba oko otọ. Ikhuo eso ẹdẹ ma ye yi. De nọ mu yan wa mwẹ. Ẹ ne kherhe. Ẹ ne kherhe, a owa, o ẹ yi ma wa owa nẹ miẹn, ya o miẹn. Ẹki ne ọ yi ma eva do mwẹ na. Ọ i khian i ta ẹsẹ rrie. Ọ wẹ ne a owa mwẹ mudia. Ọ hẹ mwẹ egbe. Ẹ ma ta. Ọ kpo ne ọ gbe kan yẹn. Ẹ ma ta. Ọ mu yan rrie tua yi. Imẹ ne ọ mu yan rẹn. Ha? Erriọ ka vbe wẹ vbe dẹrriọ. Ọ na vbe iran mu ovbi ka ba nọ rre ẹvbo ma. Ọ na wa vbe lolo ni vbọ. Ẹmwẹ emwi ọkpa ne ọ ma tama rẹn. Ọ na wẹ te iran gbe ovbi ka ba wa. Ẹdẹ ghi mu nian, ovbi ẹre dee. A ma mọ ne a ya sẹ emwi yọ uhunmwu, iran wa wa vbe nọ. Egbe ni tua wa wẹ mẹ. Egbe wa wọ mwẹ. Mẹ i mian o. Bu mẹ i mian, mẹ ni rhọkpa ghẹ sunu da owa mwẹ. Iya. Ọ na gha ghẹghẹ ne ọ ghẹghẹ ya, I ka gha da fọn mẹ ne kere nọ. Ẹ na wẹ mẹ nọ ye a, wẹ mẹ nọ ye. Ọ te ne gha gha gha. Ẹ sọ ẹko, ọ i wa vbe talọ nẹ, ọ vbe hẹ wẹ. Lahọ. Lahọ wo. Gu mẹ i mian o. U gha sẹ owa gu mẹ i mian. A gha miẹn ghẹghẹ ne u rhie ghẹghẹ ye ogba owa nẹ, ke imẹ ke mọ. Ẹghẹ ne I khian tama ẹre wẹ, ọdafẹn mwẹ ghi rrọọ na. Ẹghẹ ne I ya khama wẹ, ẹ ghi ọdafẹn mwẹ. Mẹ rinmwian. Lahọ, u ma vbe ne ẹmwẹ yi, ọ ru gagagaga, ọ vbe wẹ, ya sẹ owa ya gu ẹguan, lahọ, lahọ. Wa ka yọ wẹ, ọdafẹn uwẹ ni, lahọ. Ma, ije ni sẹ owa. Ibiẹka ni do. Ẹhẹn. Iwọmẹ, hẹn? Owẹ sẹ, idẹghe ne u ya hia lele mwẹ, I gha dẹghe ruẹ, ọyẹnmwẹ gha sẹ mwẹ. Ẹsẹ baba. La wo mwẹ. La wo mwẹ. Iyan, ivie ọkpẹn irhu evba. Wa mẹ rhakpa nọkhua ne ọ de dobọ vbe odọ erhu, ototọ evba, a ni kue ni iyan ye. Iyan ni odẹ, odẹ ugie vbọ, sokpan, viọ etẹn gu mwẹ. Wan. Iyan baba. Iro ni ye Ẹdo vbe akhuẹ. Okpia ọkpa ni gha rrọọ owa, I rre Ẹdo owa vbe obọ ẹre. Okpia ni, iro ni ye iyan ni ya ha ko giẹ. Okpia ni ma gbe, ọ ma gbe. So, for that reason, akhuẹ wẹ a wa vbe iyan ni kun mẹ, ekpa gha rrie Ẹdo, imẹ viẹ giẹ. Okpia ni. Imẹ ya kpọn ẹse. Rrie Ẹdo vbe akhuẹ. Kakabọ. Aye. U te gba rrie Ẹdo. Ọmọta ni, ọni nọ wẹ, ẹ gbe rẹ. Ẹ vbe gbe ba ọghan mwẹ. Nani? Dẹtin ne uwẹ wa nẹ. Dẹtin ne uwẹ wa nẹ, u na mu ukpo te a gha tọ ne otuẹn ne kherhe, u ma vbe gu mẹ, mẹ ne ọvbokhan. U ma he ka mu ẹn ma nẹ wẹ ghe nu onu. U na wa kpọ na a gha tọ na a mu ne otuẹn, a rhie ẹtin ni nuẹn. Da wẹ ẹtin ne uwẹ nẹ, a nẹ mẹ. Lahọ, lahọ, lahọ. Emwi ya fẹ ọmwa kpẹgbe. Emwi ya fẹ. Mẹ tobọ imẹ, ọ mu otọ nọ. Wẹ ne ọ ya mu ugbo. I na vbe gha vbe ya nẹ wẹ, mu ọnii gha khian. Rhunmwuda wẹ ọtẹn mwẹ ni, ọ ma mẹ gbe. Vbe erha mwẹ fi ya, ẹ mu ọmọ owa ra. Te ne ọ ghi sẹ ọtẹn mwẹ ni obọ. Ọ nọ zẹ, I na vbe ye obọ ọdọ ya gha khu nẹ wẹ, ne ọ kpọlọ sẹ na, wẹ mu na. Ne u gha lu ẹre khian. Ne ọ lu ẹre khian. Kakabọ, rhunmwuda wẹ, I ma o, ne ima ọtẹn ni, ima gbe yeye. And I ma vbe ho ne ọ gbẹ, a te do tota wẹ, wẹ vbe Ọmọbude, wẹ ke dian wa lu ẹvbo dọ nọkpa kẹ, I na tobọ rẹ gha. I ma ho nọkpa fi ukpẹ ye mwẹ gbẹ yeye. Kakabọ. Ọ na ye wa gbe wẹ, u na tobọ wẹ gha, ma ho ne ọ nọkpa fi. Wẹ tama wẹ. Wẹ tama wẹ. Khama ọtuẹn ne ya fi owẹ la agbo ni. Khama ọtuẹn ne ya fi owẹ la otọ. Khama ọtuẹn ne ya fi owẹ la otọ. Vbe na miẹn ghe ya ghe ya wa ya rre ovbi erha mwẹ. Vbe na miẹn ghe ọvbokhan kherhe nọ. Sarah. Sarah. Iye uyinmwẹ na ma o. Can't you see? See. Ọghe uyinmwẹ gbe ihun. It's dirty. Yes. Your own manner is dirty. Uwa. So, wẹ wa si fuẹn nẹ, ne ọ i gu mwẹ guan. Awa, wẹ wa si fuẹn nẹ. U na ma owo, uwa na gu mwẹ guan. Iye wẹ ni vbe de gbe uhi nuẹn, khama ọtuẹn ne ghẹ fi owẹ la evba. Wẹ ne ghẹ fi owẹ la evba. Ẹ, gbe imẹ, ma fian ma. U zẹ ki wẹ dakpa. Eri mọ bi wẹ. Mate. Eri wẹ. Ẹgbẹ ọkpa ma wẹ. O wo ta. Ẹgbẹ ọkpa ma wẹ. Iye ọmọ wẹ nẹ, ẹgbẹ wẹ yi khin. Ẹ wẹ. Ni ẹ wẹ. Ni ẹ wẹ. Vbe ma ya wan egbe vbe egbe. Ẹ wa ya wan. Ẹ ma ya. Ẹ labọgun ma tuẹ. I ma tuẹ. Ẹ labọgun. Ẹ labọgun mẹ tuẹ. Ẹ o. Ẹ labọgun ya ka bọ wẹ ya tuẹ, ẹ labọgun. Ẹ la gie sẹ mẹ họn unu wẹ. Ni họ vbe mẹ kpa. Họ ya khian. Ẹ ni họ ya khian. Ẹ ya khian. Ọ ma ọmọ vbe ra. Ọmọ vbe ra. Wa gha rẹn. Ma, uwẹ ni a rrie owa. Ọ ma. Ọmọ vbe ra. I rrie owa nẹ. I rrie owa nẹ. I rrie owa. A khian. I mẹ khian nẹ. Ẹ ti mẹ khian na. Wẹ so mwẹ agbọn ma wọn. Ma miẹn ohin, ohin ne uwa bu na, ọ ye khuẹrhẹ vbe ẹko mwẹ. Ọghe ọmwa vbe ọ bu ẹre nọ ban na, igho rere te ha yọ. Orhia eku ẹguan, uwẹ so mwẹ. Lahọ, wa gun ya viọ iyan ni rre wa khuẹ. Iyan baba. Baba, wẹ sẹ ne uwẹ na vbe gba awọ ọmwa ni ye mwẹ. Ẹhẹn. Iyuẹ abi ne ọ gha nọ. Ẹ ti mẹ. Epa, dọmọ. Uwẹ sẹ. Dọmọ sa. Uwẹ sẹ. Isẹ dian. I na wẹ rhunmwuda wẹ, vbene ọvbokhan wẹ ya ta ẹmwẹ wẹ vbe ore, ẹdẹ ma yeye. I ma na do tama wẹ, emwi ne ọ gbae. Ọvbokhan mẹ. Vbene wa ya ta ẹmwẹ wẹ ọghe danvbo, ẹ ma. Ọvbokhan mẹ. I na wẹ ọ khẹke ne I do tama wẹ. Levba sẹ evba, okhuo na nọ mwẹ emwi, ra ọ na gualọ emwi vbe obọ wẹ, ọ na gu wẹ zio, u vbe a miẹn yi, ọ nọ wẹ ghe u vbe rhie nẹ, u rhie nẹ. I na wẹ I a do tama wẹ, ọ ya mwẹ rre baba. Ọ fo nẹ o, ọ vbe rrọọ. Dọmọ sa. I wẹ ọ fo nẹ, ọ vbe rrọọ. Ọ vbe rrọọ. Ẹ o. Ariowa. Ariowa! Wẹ, ẹ kha. Ẹ ghi zabọ ghe. Wẹ. Ariowa. Mẹ wẹ yan gbọn da. Iwẹ ne Ariowa. Wẹ yan wa na. Ni mẹ Ariowa. Ariowa! Ni mẹ gha Ariowa. Ọma. Wa yo dọ fo ya lẹ yan uwa nẹ. Wa gualọ ọmwa. Wa yo ye vbe rẹ. Egbe ọsa ni kuẹkui. Wa yo ye vbe rẹ. Ẹsẹ ọ gha gbo ẹ. Mẹ wẹ na gbọdọ tama mwẹ. Ọ ghi na mẹ ya rhie ẹvbo yọ vbe owẹ nẹ, I na rhie ladian. Kẹyẹ baba, nene emwi, erriọ ọ ka do a ni yẹn wẹ vbe odọ, ọ nẹ igho rhie nẹ, ọ sa ru wẹ wa emwi igho ne ọ ru wẹ ni. Vbọzẹ ma rẹn igho ni nẹ, ne u ju yẹ rẹ suẹ gbu ẹ vbe agbọn. U mu ọghe vbe a lẹ yan owa wẹ, khuẹ yan uhunmwu, vbene a tie ẹbọ na owa, erhurhu a do a lo mwẹ. A jo ye vbe rre vbe agbọn. Kọye. Kọye, baba. Ọbọkhia. Kọye. Uwa, uwa, uwa. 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 Uwa! Uwa! A vbe sẹ evba rre. Mẹ te wa kua rrie school nẹ. Ẹ ko mu egbe ne mẹ ye ba. U rre to wa. Ẹ wo vbe mẹ rre dọ. Okhuo ni nọ rọ kpẹnki. Okhuo ẹ ma vbe to yeye. I wẹ te I te la, I te wu. Afirra na mu mẹ na sọn. Vbene u ta na? Ẹdẹ ma egbe sin, ẹ na rhie obọ lele, ẹ na rẹn. Ugbẹn ne ọ ghi vbe yi, ne khui ne ọ rrọọ ne kpẹkun na. Ne ọ rrọọ kpẹki ne ọ fua. Ọ vbe ma. Vbene uwẹ wa rẹn ye otọ na, ọ ma sẹ rhunmwuda ọghe school na. Ọ ghi mẹ ọghe school. Ọ wẹ ne ọ ghi gue nọ, wẹ ghẹ de te uwa, uwa, uwa ọkpa. E fila ku gbe mwẹ na, wo, wo. La wa eva. Eti gue nọ o, eto school nọ, eva nọ. Uda igue na mẹ ke kpa. Eri u nọ, ẹ ye wọ ya guan. Wẹ u ti yo la o. Uwa. Ma. Wa na te nu wa ta nẹ, ọghe school nọ, ọghe school, ọ ghi gue nọ. Ọmwa ne I wẹ u do a miẹn igho rhie, u do a miẹn rre. Ọ ma ye. Kọye. Kọye. Kọye, wẹ sẹ ye. Ta vbe tota. Iyo. Na wa, wa bọ sẹ ma na dẹ guan. Mo ne ta wẹ to vbe nọ ghi gue na nọ ẹ. Hi! Wẹ je tu wẹ gie ọghe uwa, uwẹ kevbe ne ọ ji. Vbe ọ wẹ ma wu, ọ wẹ ma na gbalọ. Uwa bu vbe gue guan. Wẹ to wẹ na vbene ọ ghi wa ye ne ọ ghe school na hẹ. Wẹ, ọ gha mu wẹ, mẹ ghi mẹ to, wa gele wa salo, wa salo yi ye ki. Lẹ o, uwa eva mobọ miẹn na. Uwa o vbe. Ti mẹ, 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 mẹ. Ẹ o, ẹkun ma dẹdẹ rhiẹnrhiẹn mwẹ ye, ye, ẹkun ma dẹdẹ rhiẹnrhiẹn mwẹ. Emwi ne iran wa ru ni, mẹ na wa ru mẹ gha mu ye owo rre. Ehia hia na wa mu do wọ ẹre mẹ. Ah, khian wẹ, ẹ o do wọ ẹre, a do mu mẹ. A na do a fian mẹ vbe itan guẹ ne emwi rhọkpa i je ni. Ẹ o, mẹ, ẹkun ma Wẹ na dẹdẹ ye vbe rhiẹnrhiẹn mwẹ. Fi enekherhe vbe na, mẹ na mu nọkhua na, ọ ma ka. Ọ ma gie ka, iran ma gie ka, ọri, ọri, ọri ne iran wa ya ru emwi ni. Ọ ma ka wẹ i gu eze na. Ọ ma ka. Wa do, wa da, wa do, wa da. Avbe ni miẹn ni ka, miẹn ni ma ka. Wa do, wa da. Wa miẹn ne ọ ka ghe emiogho ma ka, erriọ miẹn ọna ọmọ ma sẹ ọmọ obọ, erriọ ọna mẹ ọ mu emiogho rre, then, wa miẹn ne ọ ka, miẹn ne ọ ma ka. A ghi tie wẹ na je na. Bẹghe na tie mẹ na. Wa de fi ẹmwẹ, a tie wẹ na je na. A kẹkẹ ne uwẹ tie mẹ la ẹgbẹ mwẹ na. Iran tie wẹ yọ, emwi na ne A kẹkẹ ne uwẹ tie mẹ la ẹgbẹ mwẹ na ra. Ghẹ, I wẹ ne I gu ima wa. Wa gha ka emiogho. Ne ọ rhirhi a khin odọ ka ma ka o, wa ghẹ rhie obọ ka ẹsiẹn. Wa ghẹ rhie obọ ka ẹre, a ma wẹ te uwa ka ẹre. I ma rẹn nọ rẹn. Wa ghẹ rhie. Wa ghi de hẹn, ọ ma ka. A vbe ka ẹvbo wa. Mẹ tama ẹn. Gunu ẹ, uwa na de hẹn. Ọ wẹ wẹ dọ ghi dẹ Amaka, wa koko na ko. La okpia ne u ru ẹwaẹn. Ni mẹ ru ẹwaẹn. U ru ẹwaẹn. A te na wẹ ma sẹ. Urhobo wẹ na di gbugbu. Wa miẹn ne uwa gualọ vbe ẹvbo na. Ọ ma ghi vbe de hẹn vbe ẹki, ọ ma ka. Ẹ vbe ka ẹvbo wa. I nọ wẹ okpia na. Ẹ gunu ẹ. Ọ gha ma mẹ ye khin. Ni mẹ gunu. Gunu ẹ, ọ gha ma mẹ ye khin a. Wa tu mwẹ rhọkpa. Ẹhẹn ne uwa wu wa ka, ẹhẹn ne uwa wu wa ka. Ẹhẹn ne ọ mọ wẹ a. Odẹ rhurhu ẹn, ẹ owọ ẹre. Odẹ rhurhu ẹn, owọ ẹre nọ. Ẹ owọ ẹre. Ee, Urhobo wa na di gbugbu. Ghe, ẹki ne uwa do vbe ẹvbo na. Iwẹ ni gbe uhi ma wa. Wa ghẹ rhie obọ ka siẹn. Ene uwa ka na, erriọ a ka do wọ ẹre, erriọ a ka na ka na, wa ghẹ rhie obọ ka siẹn. A siẹn. Unu mwẹ ne a siẹn. Uwẹ ne ọmọ mwẹ ne a siẹn, a gua ma rẹn ra. La khian ọdayọn khian. Erriọ ọdayọn ne ọ ma miẹn ovbi a lele zuzu. Ọ gha khọn rẹn ni tayọn, ọ gha khọn rẹn. Sokpan ne uwa ghẹ rhie obọ ka siẹn, avbe na. Hey! Wa ghẹ rhie obọ ka siẹn. Erriọ ehẹn mwẹ ọgbẹ, erriọ ehẹn mwẹ viẹ kuẹ, erriọ ehẹn mwẹ, ai, da, ẹ yu, vbe ọ da de ne uwa vbe ẹvbo na ra? Ah? Hey! Mẹ khian wan, mẹ khian wan. Obọ uwa gha de ka siẹn, obọ uwa gha de ka siẹn. Ẹbọ ọkpa yan ne ọ rre ẹvbo na hia fẹ, ọ kpolo uwa vbe otọ, wa gha miẹn. Wa gha miẹn mẹ. Ẹ zẹ ji na. Wa gha miẹn obọ uwa gha de ka siẹn. Wa ya wa bọ khian. Ogie otọ kpẹẹ. Ogie otọ kpẹẹ. Iyẹn rrọọ ni mu rre o. Deghẹ iyẹn ne ọ ma nọ. Kakabọ. Uwu na ni ma ya gha. Ọmwa rrọọ ne ọ gu mwẹ tile. Iyo na ya rrie ukodo. Ọmwa, u ta ẹse sokpan, ukodo ma rrie iko vbe ẹdẹ nẹ. Udu rre emwa na. Ẹ o, da vbe dọghẹ vbe winna ẹn. Udu vbe winna ẹn, ọ vbe si iwinna udu, a vbe gie udu. Wẹ tobọ uwẹ vbe winna uwẹ, ọ vbe sẹ gha vbe gie vbe ọghuẹ. A gha si okọ ni ghẹ dee nẹ, ukodo gha rre, ne a do gie uhunmwu nii. Ne ogieva ne ọ rrọọ. Ẹko ma rhiẹnrhiẹn mwẹ o, vbe miẹn ogho na zẹ mẹ vbe ẹdẹrriọ. Mẹ ne ọ mu ọmwa rre, wa na fian ehere mẹ eke ne I ye. Wẹ sẹ ne ọ mu owẹ ne ọ lẹ rhurhu a? Emwi owẹ ne u ke ẹghẹ gha dee, a gha ku ọghe uwẹ ni kugbe, ọ sẹrriọ. Ne uwẹ ke ẹghẹ gha dee, ukpa ẹkan ne u miẹn mu rre na nian, u na wẹ ọghuẹ ma sẹ. Udu, ẹ ta te mu owẹ ne ọ lẹ rhurhu nẹ. Dee, ọ uwẹ, u na gie ogie te zọla zọla, wẹ miẹn owẹ na fian nuẹn ma sẹ. Dede ne u ke gbe ne u na gbe sọlẹ. A mu ẹtin na ruẹn ne u gha lọ. Amẹ ne u gha ma mu rre, ọ ma vbe ku amwẹ. Ọ ma kpa sẹ ne a na mu owẹ ne ọ lẹ rhurhu nuẹn, vbe ne a ghi na miẹn vbe uwẹ ne owẹ ne ọ lẹ rhurhu. A gha gualọ mu nuẹn. Okuta nọ. Ogie te gha tọ kpẹẹ. Ọ wẹ amwẹ na fian ne irẹn gha wan sẹ, a i wa mu owẹ ba na gie lele. Wa! Na mẹ ke na mu na kpọ. Ọ miẹn ke na mu owẹ ne ọ lẹ rhurhu. Ogie te gha tọ kpẹẹ. Awa o, ọ ma ghẹ gbe mwẹ ọdọ, ọ ma ghẹ rhie obọ kan mwẹ mọ. Ọ ma o, a i mu okọ khẹdẹ na wẹ di na si okọ na dee, ne dan dọghẹ vbe ya ọkhe rhuan. Inu kpo wẹ gha ra nene tue. Ra hi rre, urhan tọ ma vbe wa ma mọ dẹ. Ijọ ke here. La ra jẹ na nu do ale ba nu anu bi. Iyọn je. Ẹ o, wo ni a mu khian, mu khian nu gbe. Ha? U ma rhie meeting, ẹki ma do. Vbọ ru, ọna ma rre wẹ ma rre. Wa te gie orhọn mwẹ gba eso nẹ, u ke nọ ta nẹ. Ẹ o, ẹ o, ẹ o. Ọ ma, ẹmwẹ u ma rre vbene ọ dee na. Ya rre. Rhunmwuda, a ma mwẹ ẹmwẹ rhọkpọrọkpa na dẹdẹ ta vbe unu. I gha rre. Ẹgun mwẹ dẹ gberra ẹmwẹ u ma. Ah, egbe yọn wa egbe, I wẹ I gha rre. Ọ ma. Ya rre. Ha! Egbe yọn wa egbe. Ọ ma te wẹ iran jẹ ke ọna ma gha de gbọ ma ba ya. Imẹ. Ah, iye, ne ọ dẹ mẹ ẹki ẹvbo na. De ki nọ ire ni hin. Ẹ sirri uwẹ mẹ ka ya ta vbe owa na wẹ, ọ mwẹ ẹki ne ima yo. Ima na ya de ni, ma vbe dẹ, ma vbe khian ne eghọn vbe odọ ni, ne ọ rrọọ ima hia die owa, every time ya sirra wẹ ta vbe owa na. Dẹdẹ nọ ni suẹn. Mianmian egbe. Mẹ, vbene uwẹ wa ya mianmian egbe na, mẹ ghẹ ne uwẹ khian vbe ya mianmian egbe vbe school nian. Teacher ima wẹ emwi ne u mianmian egbe. Ha? Ọ ma herriọ. De kie orhọnmwẹ ma gba eso. Eso wa na do nene. Ọnii, ekhẹn ma do, ekhẹn ma rre. Wọ́n bọ ta ẹban wẹ mẹ ma rrọọ na ma rre. Ma wọ ta ẹban, wẹ ima rhọkpa ne ọ rre rrọọ. Da, ọnii rhie ma wẹ iyẹn ọkpa gha rre evba ni, ọ orhọnmwẹ ma gba eso. U ma ma gba ni ma hia ya khian, rhunmwuda ma ma khian ni. Ne ọ gberra ni, ne ka do ghe ne ọ gberra ni, ma miẹn ehe ne ọ kpọlọ vbe ọ tie. Ọ ma ye te, tu kha vberriọ, ya le nene evbare. Zẹgiẹ, zẹgiẹ, ọha ni a vbe a gberra nẹ sin. Ọ ma sẹ na mu. Ẹ i vbe ma, ẹ i vbe ma. Okuta, mudia, mudia, lare. Lare. Wẹ si mu bọ. Lare. Oku. Lare. Lare. Wẹ ma kọ ma gualọ wẹ so. Eni ni tie, u ma eni ni tie. Iran ma khama wẹ ghi mẹ te gualọ uwẹ sẹ owa. Iran ma khama wẹ. Iran khama. Iran khama wẹ. I wẹ ne I do gbu inu. Ayanmwẹ dan nọ te fua unu wẹ vbe iko vbe ẹdẹrriọ. Ẹgẹdẹ egbe sunu. Yes. Ne u na kha wẹ ne iran mu aro wa rre, rhunmwuda aro wa mwẹ. Iya. Ẹ nọ ke sunu. Dẹ na ke sunu. Ẹhẹn. Dẹ na ke sunu. I wẹ ne I tama wẹ. Ọ gha sunu, uwa na gba aro wa mwẹ. Iko ya ni, ọ khian vẹ. Gẹvẹ. Igẹvẹ, igẹvẹ, igẹvẹ. U ma bọ ẹmwẹ kure. Ya wẹ. Ya wẹ. Ya wẹ. Wa hama okhuo na wẹ ne ọ rre owa vbe ekpẹmwẹ. Wa hama okhuo na wẹ ne ọ rre owa vbe ekpẹmwẹ. Wọ́n ṣe sọ́nu wà á kú wà tá. Wa na rre owa vbe ekpẹmwẹ, ẹvbo na. U ma na rre owa vbe ekpẹmwẹ, ya fi obọ yi wa. Wọ́n sunu, ọdún ẹ̀dá ìfọ̀. Wọ́n na rre owa vbe ekpẹmwẹ. Wọ́n sunu, wọ́n sunu. Wọ́n ṣe sọ́nu wà ìbáyìí. Wọ́n na rre owa vbe ekpẹmwẹ je. Wọ́n na rre owa vbe ekpẹmwẹ. Wọ́n sunu na. Wọ́n sunu yi. Wọ́n kì í ṣe sọ́nu wà na. Wa hama ẹn nia, wa hama ẹn nia, ne ọ rre owa vbe ekpẹmwẹ. Wa hama ẹn ne ọ rre owa vbe ekpẹmwẹ o. Udia. Vbene uwa eva ku sẹ vbe ẹvbo na. Ikpe wẹ. A do miẹn bu wa do agbọn na ovbi odẹ. Na da wa ku. Emi ọmọ ẹkue na hin. Iya yi ọmwa la iran kpo. Iran to, ọ to ghe ju wẹ gbe a. Ẹhẹn, vbọ sunu? Ẹhẹn, wa i hama ẹn, irẹn ghe ọse mwẹ wa nọ. Wa hama ẹn wẹ ne ọ rre owa vbe ekpẹmwẹ. Ọma, wẹ ya ye vbe ye tọ ẹ. Wa vbe khama ẹn, wẹ ne ọ vbe rre owa vbe ekpẹmwẹ. Hey o. Tẹmwẹ na ye nọ ta yi. Egbe wa gbọ mwẹ. Vbene uwa ku sẹ. La ọtẹn mwẹ, mẹ rhie ke mẹ rhie sise nene mẹ ma gie uwa ta. Egbe wa wẹ mẹ. Ẹmwẹ ma gie uwa ta. Wa te rre owa egbe mwẹ, wa ghi sẹ okhuo rre owa egbe mwẹ, wa ma gie ẹsọ ne ọ sunu, wa ma miẹn gbọdọ rhunmwuda ọgbọdọ wa hia je. Wa ghi si ẹna rre na, ovbi iye mwẹ la mẹ rhie ke rhie. Unu wa ku sẹ. La. Ọ i rre owa vbe ekpẹmwẹ. Wa mu ye otọ o. Ọ ma na rre owa vbe ekpẹmwẹ. Wa mu ye otọ, wa yi. Wa ma wẹ. Na wa gba wa kugbe. Gbe wa wo mwẹ. Imọta na. Iran ma kọ yi wa tọ. Mother, wẹ ma ru. Wẹ kọkọ ye wura. Oke ma wa na miẹn egbe, ugbo odọ. Nene vbe ẹre ni nian, a khian wa rriọ. Mudia, mudia, mudia. Mẹ mẹ nọ fi okhuo evbare o. Nene evbare, wa ke mu eke nian. Ovbi iye mwẹ, mẹ rhie ke mẹ rhie. Ọga wa tobọ uwa rriọ o. Egbe wa wo mwẹ. Mẹ i mwẹ ọga vbọ. Ẹ ti ta nọ. Ọma o, wa tobọ uwa rriọ, wa na leva uwa. Wẹ kede. Eke ni mẹ ke, eke ni mẹ te rhie, mẹ ma sẹ evba, a ma iwẹ eke ni kede. Ma sẹ evba. Wẹ gha miẹn igbinna kpalẹ, ilẹ evbare ne ma gbinna odẹ. A vbe nẹ. Eh? Iran miẹn yi. Imẹ miẹn miẹn o, ugha nọ na. Ọ wẹ ne ọ na ru ẹwaẹn vbe egbe irẹn. Ugha nọ na, ọ wẹ ne ọ na ru ẹwaẹn vbe egbe irẹn. Vbe ọ ghi si ẹzọ? Mẹ wẹ ọse egbe iran khin. I vbe tama irẹn na wẹ, wẹ ne uwa eva ku sẹ vbe ẹvbo na. Vbe ọ ghi si okue ruẹ wan vbe egbe mwẹ, ẹ ruẹ wan vbe egbe mwẹ. I vbe mu, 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 mu. Ọvbokhan okpia ọkpa nọ vbe rre, ma zẹ si, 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 si. Ọnii ghi, ọ ghi gbinna. Ẹ na wẹ mẹ. I ẹtin mwẹ uhunmwu na ma gbẹn kua. Wẹ ma ghi ruẹ wan vbe egbe iran. Ẹ i na ruẹ wan vbe egbe iran. Ẹmwẹ ne ọ kpinna wẹ iran ma miẹn mwẹ tama uwa, u ma i zẹ odọ owa. I gbe na wa wẹ gbẹgbẹ ye emwi nana. I na ko ruẹ wan egbe iran, I na kpasi iran. Iran wa ye khun ẹvba. Ọma, la wa nu rre uwọnmwẹ mẹ, I rhie obọ kan eba, ọ furre egbe nẹ, I ya rhie evbare. Ọma. Ẹn? Ẹ mẹ kere o. Ilẹ evba vbe iyẹn ma. Iran vbe ku ya. Ọma. A gualọ emwi, a gualọ. Akọ. Ee, ẹse o. Ojú ọwẹ la rẹ na. Ah! Ah! Akọsọ. Ah? Èmi ya yẹ na. Ee, akọsọ nọ, akọsọ nọ okpia, ne ọ sule ne ọ ma, ne ọ sule ne ma nọ rrọọ. Ne ọ ma nọ rrọọ dọlọ iran yi. Ẹ nọ. Akọsọ. Ee. Ọ ghi ye unu atọ kevbe de na nia. Nọ ma kue rrọọ. Akọsọ. Enu a ban vbe ayọn na. Ọni mẹ. Wẹ, I ma na lale kherhe, I vbe miẹn emwi ta vberriọ. Yẹ do. Iyẹn, iyẹn, iyẹn. Ah. Akọsọ ne okpia. Ee, ye emwi mẹ. Hàn? I wa ladian vbe owẹ, ma rhie emwi rhọkpa lele egbe. A sẹ rhie emwi mẹ, do a rhie mẹ. Emwi rhọkpa egbe mẹ, Akọsọ, wẹ kpọ yọ mẹ kpọ. U rhie emwi mẹ. Ẹ o. Rhie emwi mẹ, rhie emwi mẹ, igbe emwi gue mẹ ma. Wa werriegbe mẹ egbe ya gualọ emwi rhie nuẹn. Aisiẹn, u gha rẹn igbinna ne mu nuẹn vbe iyeke. U na rẹn na wẹ ne u gha sa yọ, u sẹtin ha. U rhie emwi mẹ ne I vbe ya lala mwẹ. Ọ ma, igbinna ne mu nuẹn vbe iyeke ni, wa ye obọ yọ. Ne emwi va ruẹ kherhe. Igbinna, igbinna vbe ẹvbo na. Wẹ ne ima vbe ọmwa gu vbe ẹvbo na da ma wẹ te igbinna. A sẹ wẹ a gu mwẹ ye ẹse. Ọ ya rhie obọ mwẹ vbọ. Ne obọ va ruẹ kherhe. Mẹ gha rhie obọ mwẹ vbọ nian, ne obọ va ruẹ kherhe. Wọn. Ọ, gbe ma ọ gia wa. Obọ va ruẹ o. Mẹ gu ya kha. A sẹ. Mẹ gu ya kha Akọsọ. Obọ khian va ruẹ. Ẹkpọ, gbe mẹ odẹ mẹ lele ọmwa gu vbe ẹvbo na ma wẹ te igbinna. A sẹ wẹ gbe mwẹ ye ẹse na. Dẹsẹ nọ, dẹsẹ ne u mẹ. U lele mwẹ ye ugbo dia. Ọ bi mẹ na mẹ ya gba zan, u lele mwẹ ye ugbo dia. Lalo do. Ọ ma ẹsiẹn, ọ ma. U vbe gbe mwẹ ye ẹse. Emwi kherhe kẹkan ne u a rhie mẹ, u gbe igho, u gba ye rre. A i siẹn gbe igho, ọ gba ye rre, emwi kherhe ne u a rhie mẹ. Ọ ma ya rhie obọ ye ẹmwẹ wẹ rre. Mẹ gha rhie obọ ye ẹmwẹ wẹ rre nian. Mẹ emwi va wẹ kherhe. Wa miẹn. Ah! Wa ru, u gha miẹn emwi ọkpa ne ọ ru mwẹ re. U gha miẹn emwi ọkpa ne ọ ru mwẹ re ye. A yan vbe viẹ vbe oha nọ. Bibi wa tu nẹ ba, ọ wẹ David Tinubu ta odẹ ẹvbo, ọ wa lele vbe ẹghẹ ọba. Vbene u tae na, emwi ne ọ sunu vbe odukhunmwu na vbe ebo yẹn, ẹ na dẹdẹ do a ta vbe asotọ egbe ma na yeye. Igbinna, okhọn, emwi ne ọ ghi ru mwẹ, ẹvbo gha, ẹvbo vu evba. Ẹvbo gha vuọn evba, de isi emwi ọkpa ne uwa khian miẹn ta vbe ọ sunu. Deghẹ ọ ghi nọ, deghẹ erriọ, irẹn ka rrie ọghọmwa. Wẹ ghẹ mwẹ o. A ka fian nẹ a? Ne a na ya zẹ nẹ ni, rẹn vbe kha wẹ, rẹn rhie vbe ọkpọlọ gbe. A da ghi wẹ ne ọ mu ọdọ ẹre. Ne a na ya zẹ mẹ, de ne uwa ya zẹ mẹ, ne uwa na ka mu rre, mẹ ka gu uwa gha rrọọ. Mẹ ka gu uwẹ gha rrọọ a? Emwi ne ọ sẹ na gu uwa gha rrọọ, ọ si ẹe, ẹ na khin. I erriọ ghe uwa dẹ. Ebiebi. Mẹ erriọ ghe uwa dẹ, a wẹ huẹnriẹn mwẹ ni. Ebiebi, wa fi obọ yọ ọmwa o. I fi obọ yọ uwa o. Mẹ erriọ ghe uwa dẹ. Ebiebi. Ne ọ na ha wẹ na mu ọdafẹn mẹ rre, wa ma ghi miẹn ọvbehe re, wa na wẹ ọdafẹn mẹ. Ebiebi. Wẹ ọ si amẹ ne ọ si ọnii ebiebi. Ọnii u khare. Ebiebi, wẹ ọ si amẹ ne ọ si ọnii ni sunu kọtọ. Rhunmwuda wẹ, wẹ ọ miẹn ọrẹrẹ vbe ọ rhie lẹ ẹmọ, wẹ ọ ghi miẹn vbe ọ kẹ dee, wẹ ọ kha gha mwẹ ne ọ fian ne ọ ma kpọlọ sẹ. Ọ ma te ẹmwẹ ne ọ dobọ mu owẹ, ọ na wẹ ne u mu ọdọ wẹ ne uwẹ ne ọ miẹn eke na suẹ obọ. Erriọ wa nọ. Rhunmwuda wẹ te u gbe ẹmwẹ. Erriọ wa nọ. Owẹ na wẹ ne imẹ sirri ukọtọ. Ẹmwẹ na, ẹvbo ya fẹfẹfẹ te ya khian huẹn. Vbene u gele vbene uwa na wẹ, wa ma o, ne uwa rhan obọ yin ima vbe ọdafẹn mwẹ kun rre, rhunmwuda ima i rhie ọghe uwa dẹ. Mẹ i rhie ọghe uwẹ dẹ a? Ne uwa na ka gha rre, mẹ miẹn uwa ra, ne u na gba owa wẹ ne u ka họn mwẹ. Mẹ ra, ne uwẹ na vbe gbe ọghe uwẹ, mẹ vbe hẹ a? Ebiebi a tie ọtẹn, mẹ ra? Egbe abiebi. Ọ tie nẹ na, ọ tie ye uwa egbe nẹ. Ebiebi. Uwa huẹn. Eo, ebiebi. Ebiebi. Vbe a wi mẹ ne imẹ ka rẹn vbe imẹ gbe ebiebi, ẹhẹn, a ma zẹ nuẹn. U ma miẹn ima ẹvbo obọ. Ọ ma vbe zẹ vbọ, a ma zẹ ọghe imẹ vbe nẹ. Wa zẹ mẹ, I na rhie ye otọ. I rhie ọe. U rhie ye otọ o, u ma rhie ye otọ. A ma rhie nuẹn nẹ. A zẹ nuẹn nẹ, a zẹ nuẹn nẹ. Eri wa khare. I ma rhie, I ma mwẹ emwi ne I ya ru. Wa i rhan obọ yin mwẹ ku rre o. Wa rhan obọ yin mwẹ ku rre. I ku ghẹ gba ima. Eri, wo ghi ta. Iya, iya, iya. Ara, uwa gbinna ba ẹre, ikhuo ọba eva gbinna. Wa ghi dee, okhuo ọba ne ogie, ọ rhie mudia, ọ mu iran gbinna, ọ ma sẹ. Te uwẹ ma gba ẹre, na wi. Ẹhẹn. Iya, asasa unu ne ọ mu egui, vbene I na miẹn ghe obi mẹ ma i gba yan, ọ bu uwẹ ne ovbi ọkhan khian i gba yan. Da na gele wẹ ẹdẹ kẹn ne ọ dee, na tie ẹvbo vbe ikhuo ọba ni rre ẹvbo na, na do mu igbinna, ọ i sẹ uwẹ egbe a? Ọ sẹ uwẹ egbe nia? Ọ mu ẹvbo na hian. Ẹhẹn, ovbi ẹvbo na hin. Wẹ sẹ okhuo ọba nia? U ma sẹ okhuo ọba. Wa gui. Ẹzọ la wẹ egbe. Iya. Vbene I ghe wẹ na wa le emwa. Vbene na miẹn wẹ ma sẹ okhuo ọba. Ọ sẹ ni ọ gha gbe. A de ju ọhun. Wa dẹghe ni a gha tie a tie ju ọhun. A tie a tie ju ọhun. Akọn na ne uwẹ na wu wẹ ma rhie miẹn ogho, vbọ sẹ wa akọn na? Ẹ miẹn ogho ọdafẹn mwẹ, ne I ka rẹn mwẹ, ne I fian nu, ne u gha re ugbẹn ne ọ ke ọsẹ. I ma he. Ẹ ugbẹn ne ọ ke ọdafẹn mwẹ ọsẹ uwẹ. Ẹ o he. Wẹ. I ma he. A ma wẹ a di hian ye vbe. I ra mu eya ju ọhun. Imẹ hian viẹ ya ladian. Rhunmwuda mẹ ye rre vbe ẹdẹrriọ vbe a di iko ni, akọn wẹ wa gba vbe unu. A ghi di iko nẹ vbo. A ghi dẹ egbe di iko akọn ye rhuọ nua. Ẹ o he. Emwa na kọn mwẹ na bun. Ẹ miẹn ogho ne uwa gha rhunmwuda I ma he. Ọ te suẹ o. I ma he. Ọ te suẹ. Ẹ i so vbe azẹn. Ọ ta ẹre gbe. Iran dẹ egbe. Wa gie otọ la mẹ rre. Ẹhẹn. Wa gie otọ la mẹ rre. Ẹhẹn, wa je guọghọ. Ẹhẹn, wa guọghọ nẹ. Ọ guọghọ nẹ. Ekhọe wẹ ghe etọ na ma o, emwi ne u ru na na gbọn ma ẹ. Ekhọe wẹ ghe etọ na ma o. Ẹki ne u do na ọna o, edeghe o. Ekhọe wẹ ghe etọ na ma o. Ọkpa ni ke rhulẹ lele ẹse. Wọ vbe vbọ sunu, vbọ sunu. Ẹhẹn, ne ọ gba sunu tẹ, ke ọ diẹ na. Kọjọ. Ẹhẹn, I họn wẹ, wa ya ru iyobọ ye kene dẹ egbe. I ma understand what you have. Ẹhẹn. De emwa na wu viọ rrie Ẹdo yi? De emwa ni viọ rrie Ẹdo? De emwa na wu viọ rrie Ẹdo nọ, a ni, uwẹ nu rhie iyobọ ne emwa wa fi iran rrie Ẹdo, de emwa na wu viọ rrie Ẹdo yi? Ẹo, ẹo. Vbe uwẹ ya họn, uwẹ viọ emwa rrie Ẹdo, vbe uwẹ ya họn. Vbene I ya họn ẹ? Ẹkhunkhun, ẹ mu unu yọ mwẹ ehọ, wẹ, wa rhie iyobọ ne emwa eso, wa fi iran rrie Ẹdo. Gẹ, I rre do gbe unu ẹ. Wa ho vbene u vbe ukpo na, ne u do a re vbe otọ wa. U viọ iran rrie Ẹdo. Wa ro wẹ ne uwa re vbe ukpo khian, u sẹ iran. Akọsọ, iran wa mwẹ ne ọ gbuẹ. Iran wu ne ọ gbuẹ viẹ, iran wu ma rhie yọ vbe owiẹ na nian, wu ma rhie yọ yeye wẹ miẹn. Ya dọghe Fanta ne u wọn. Oko, kpaghi rriọ wẹ. Ẹ ọ ghi go! Ija! Wẹ ma rẹn ẹmwata mẹ tama uwẹ na. Akọsọ. Kpaghi rriọ wẹ. Mẹ gba wẹ, Wa khian miẹn ọmwa ẹvbo, u do a fi pẹtẹkẹ do a tele mwẹ, ọ wẹ sẹ ke mwẹ ma sẹ, kene họ wẹ họ, kene họ ma họ, wẹ miẹn ne wẹ ya da yan ne wẹ. Iyọ mwẹ ọna ghi gho, ẹ gha yọn, ida. Imẹ do gbe ima wẹ, una, iyobọ na na rhie ne iran, ọ gha zẹ ebe. Ọ ma, ẹ i tu lele mwẹ o. Ẹ tu lele mwẹ, uwu ne u miẹn igho wu rhie ne iran, ọ ma. Gbẹ da mwẹ, yọ wẹ la, okay, rhie rre, rhie rre nian, wẹ rhie ne igho rre. Oko. Ẹ ti mẹ wa dẹ ne igho ban. Ghe mẹ nọ vbe yo. Ẹ ti mẹ igho ne iran ya dẹ. Yọ wẹ. Hey. Ọma, wẹ ne ọ rhie khian, ọ na miẹn igho ya dẹ ya dẹkun. Te Osamudia mẹ rẹn wẹ ya sa. Yọ wẹ. Ọma, wa te wa fi ẹre ye otọ, wa fi ẹre ye otọ ni do rhie. Brother, egbe wẹ mẹ. Egbe wa wọ mwẹ. A ya khama kọ sọ gu mẹ fi wa rrie Ẹdo. Ọ nọ ne ọkpa mọ di uwu na. Ah, wa kọ sọ mọ bo ya hẹ. My brother, I wa khian khian. Ọ wa tu lele mwẹ khian, wa sẹ ne mwẹ khian. Rhie owẹn, rhie owẹn, rhie owẹn, rhie owẹn. I ma zẹ yọ. Ẹ i zẹ tutu, ẹnẹ mudia. Ọ wẹ iyobọ ne imẹ khian, ọna imẹ khian na fi owa rrie Ẹdo na. Ọ wẹ I gha ro ne I ye vbene I ye vbe ukpo na, I gha ro ne I ya re vbe otọ owa, ne I do a re vbe otọ owa, I fi owa rrie Ẹdo. I gha ro ne I ya re vbe ukpo ne I ye ye, ne I fi owa rrie Ẹdo. A nọ, ọ wẹ vbe ukpo mu ye ọ, wẹ ya tama ẹre. Ọghọ ni wa, ẹ ma khama ẹre. Ọ ghe ne uwẹ tama, ọ ghe akọsọ ni kpa uwa ya ẹre vbe agbọn na wẹ akọsọ, ọ ma yọn ẹre nọ. Uhua. Ẹmwata nọ. Ẹ wọ, ọ wa nọ nọ, I rhie igho nẹ na ya da yọn, I na kegbe nọ, nọ, wẹ rhie. Ẹ gbe na ẹwe mẹ. Erriọ ye, wa vbe tọmọ da wa vbe yi igho ni, iran da yi igho na akọsọ vbe ẹvbo na. Ọ gha kha rhie ne ọ kpọlọ sẹ ne iran ka ya nene, ọ wẹ ghi rhie. Ọ dagbe nẹ, ọ si ẹe. Ẹ, wẹ, ghẹ, mẹ na akọsọ ta wẹ ya wẹ ni a. But wahala ẹrọ sha, iwe ni wa vbe nọ, ju wa vbe jobo wa vbe khama ẹre. Mama vbe khama ẹre. Problem yẹrọ, a ye mu sẹ vbene I khare. Wẹ sẹ. A ye mu sẹ, a sẹ do nẹ, a ye mu sẹ vbene I khare. Wa fiafia ma. Wẹ sẹ. Zẹ no ye ta, ọ ya vbe ni bu wẹ a di ni kina vbe nọ, du wẹ vbe khama ẹre. Brother, vbe rọ gia, arọkpa kama, kama yi ma. Yi ma. Wẹ ta ma. Wahala. Ojo. Wẹ sẹ. Ọma. Wẹ sẹ. Take care. Ẹ, oyi mẹ, ẹ gbe. Wẹ sẹ. Ẹ, ẹ gbe. Wẹ sẹ. Akọ mẹ di. Bye bye. Okay. Wẹ sẹ. Ẹ, wa mẹ boya ka mẹ akọsọ wẹ ghe vbe osun. Ya ya, a wẹ nọ. Ẹ, mẹ vbe ka mẹ ti ya vbe ne mẹ ni. Ẹ, bo ri a ya, bo sa ba wi gha yi. Ọni ọ ma. Ah, mẹ ri owẹ. Sokpan kpa nọ. O mẹ ri owẹ mu ye fẹfẹfẹ. Iji. Mẹ ye na ize ni kpu. Brother. Eno mẹ mu ẹ. Iji. Eno mẹ mu ẹ ni ẹ do ri ẹ. Ni ẹ do ri ẹ. Ẹ, mẹ mu ize ni kpu na ẹ ta ri ẹ. Ah, hian. Egbe, egbe, egbe ye vbe si. Wẹ, wẹ, wẹ. Ah. Ize mi kpo. Emi kpo mẹ sẹ o, tẹ mẹ mi. Kọ ye, wẹ wa rẹ dia. Kọ ye. Ẹ, yo, wọ́n dàbà pa ìbẹ̀rẹ̀ náà. Ẹ, mẹ vbe ba nian. Ọ vbe ne wẹ ma khama wẹ, okhian sọdọ vbọ sẹ wẹ. Wa te igho ọgbẹn wa rrọọ, ẹ na wa ko ya Ghana kọta. Eri wẹ mu wa. Ẹmwata. Iran khama nẹ wọ. Ne, iwinna, ẹmwẹ iwinna, ẹ ye mu kẹdẹ ogun. Ọrẹ ọnẹ ma wẹ vbe rhie ẹre ye. Ẹ na khama nẹ wẹ, eke hia fẹ ne ima gbẹn egbe lele, ne iran fi iran te, ẹ i ma wa rhie. Ọ na khama sẹ vberriọ wẹ, ọ wẹ isi iwinna irẹn, ọ wẹ iran wa gualọ, irẹn họn sẹ vberriọ wẹ iran gualọ emwa ne a khian viọ ye iwinna. Ẹmwata. Ugbẹn ma i miẹn wẹ ma vbe uwa, ye ma ma ye miẹn eke na winna. Ọ wẹ iran ke, ura wa kpa na, wẹ iran wa sẹ ẹdẹ. Ọ wẹ iran vbe mwẹ ọdakha sẹ uwa ni. Ẹmwata. Ọ wẹ iran sẹ uwa ni, ọ wẹ eni ima, ẹ i khian wa viọ ye okaro. Ẹmwata. Ẹ va, ẹ va. Hey. Ẹ ne kherhe, ọ wẹ isi iwinna, wẹ iran na wa ye ehọ ya họn wẹ first class, ẹ ma ya graduate. Ọ wẹ ne ima wa ẹwẹ. Ẹghẹ ni wa vbe do a winna. Ẹ, vbene I vbe rinmwian na nọ la ọ nọ gie, a wẹ ne I rinmwian. Iya, ọ wẹ ma miẹn iwinna nẹ, ne I wa sẹ do rre. Ọ wẹ iran igbe wa rre, ọ wẹ fẹ ma sa. Hey! Ẹghẹ ni u vbe do a winna, u vbe do a rre do, u vbe do a ye. Iye mwẹ ni ye. Iri owẹn, iri owẹn, iri owẹn, ọmwa nọ. Ọse na sẹ gele wa nọ. Bẹgẹ je. Ah, ẹmwata nọ, do ya ikpita wẹ, a gha gbe ugbo, ta rrie. Ugbẹn uwa vbe ye owa ebe ladian, ọ khẹke ne uwa ya winna. Ah, ighọghọ nọ. Wẹ sẹ ye. Ighọghọ nọ. Wẹ sẹ ye. Iye ya, iwe do rhie wẹ a rrie do. Ẹmwata. Ma, ra do a ka wu wa miẹn okhuo. Ọgọ ni vbọ mẹ, dẹdẹ rhie ọmwa kpakpa igbe rre. Rhunmwuda wẹ igbe na wa vbe ma ne uwa vbe baba. Iye a wa miẹn igho nẹ, igho mwẹ na wa ye vbe uwu nẹ. I wa rhie kere iran na dẹ imoto, imoto ni a dẹ. Ọkpọlọ sẹ wẹ baba. Ne a mu ẹlẹ ẹvbo na. Wa hia fẹ a la wẹ fọ. Iye, wẹ kparo wẹ do bẹghe Iriowẹn. Wẹ a ghi kua bo, obọ ghi Iriowẹn. Iriowẹn nọ te rẹ emwi a tie vbe igue mwa. Ne imẹ vbe aziga na. Ekuabọ ye na ghe si ebo. Ọ wa bọ sẹ. Ija, a wẹ kherhe kherhe na wẹ so ghẹ yan, a wẹ ile ile re wu. Ẹdo ma gbe. Ẹdo vbe Ẹdo ọmwa ne ọ winna vbe Ẹdo. Wa vbe do ara ọba. Ẹhẹn. De ne uwa khama mwẹ? Wẹ brother, wẹ emwi ne ọ ya mwẹ wẹ ne ima kpa ye owa rre na di unu ẹgbo vbe dia. Iran na ne uwu iyobọ na na rẹn, ẹ ru ne iran. Ẹ ru ne iran rhunmwuda ifuan wẹ iran ma bọ mwẹ. I ma ru ne uwu iyobọ ne iran. Ọ ma vbe wu iyobọ ne uwẹ, ọ ma sẹ ne uwa vbe ya ru ne emwa vbe na. Ẹ o, I ma understand. Wẹ ọmwa ne imẹ a wu iyobọ na, ne ẹ wu iyobọ ne iran, vbọzẹ? Ọ ma wu iyobọ ne imẹ, since mẹ ni di iyobọ, ọ kene vbe wẹ ne iran. Brother, iran ni, ifuan wẹ iran ma bọ mwẹ. Emwi ne ọ sunu vbe igie owa iran ni, ọ ma vẹ na agbọn rẹn. Eni ọ zẹ ne I na ta. Okay, u yerre wẹ ẹdẹrriọ ne uwa, Akọsọ gu wẹ guan. Wẹ emwi ne Akọsọ tama wẹ. A vbe kọmọ ni ye mẹ, ọnii ọdayọn dinku. Emwi ne Akọsọ tama mwẹ ẹdẹ fua. Emwi ne ọ tama mwẹ ẹdẹ fua. Ewu. Mẹ khama wa. Mẹ te wẹ vbe fian o, u vbe ye school kherhe. Ẹn? Wa ro ghe emwi ne uwa ta. Emwi ne ya do ya mu wẹ ye ẹvbo na rre ẹmwẹ o, ọ ghe wẹ iyobọ na, iyobọ na. Tọla wo wo, wa khian ni ye kọ wẹ la o. Wa khian ta ẹmwẹ nọkpa, ma wa ta ẹmwẹ gbe ma mwẹ, ne wa ta ọghẹrẹ vbe ma mwẹ, rhie ọghọ na, iyobọ na, iyobọ na. Ẹ tama mwẹ. Ọ ma o, I gu wẹ guan. Uwẹ sẹ. Emwa ni dunu ẹgbe. Ọ eri khẹn. Ah, uwẹ sẹ ọkhan ni. Uwẹ sẹ ne ima ru ọ ye sẹ. Uwẹ sẹ, I gha ne u le imugun ẹna. I ka bọ wa kpa obọ nọ. Ọ gha ro khin mẹ. Ẹ, wẹ ne ọ le egbe evbare na mu gie Kadafi. Ẹ le. Iya baba. Wẹ mẹ ne ogieva mwẹ na vbe rre owa na. I ma unu amwẹ a gbuẹ. Ẹhẹn, I vbe a le evbare gu ọgha ivberre ne ọ vbe ke evba ni vbe tẹmu. Ẹhẹn. Uwẹ sẹ kakabọ. Uwẹ sẹ, uwẹ sẹ, uwẹ sẹ. Baba. Ne ima ru. Ọ ye sẹ. Iya. Ọ gha ro khin mẹ rre owa ban. I wẹ ọ le evbare ne ọ mu gie Kadafi. Ẹ le. Iya baba. U ma vbe khama rẹn. Wa khama rẹn, ọ vbe ru. Awo. Ọ ma baba. Uwẹ fi ẹkun mu odo wọ na. Ọ ye khin. U ta gbe. Uwẹ sẹ. Ẹ, baba. Ẹ, akhuẹ. Wẹ nẹ, ne ọ i kẹ ni, wa ghe ota nẹ, urhiọ. Akhuẹ, I gba do viẹ ọkpan. Uwẹ sẹ. Ẹ, mẹ te a te gbe ye kan gele gbe ban. Oghe. Mẹ gha rhie yọ, oghe ya, wa fian unu. Oghe ya da. I gha. Isia nẹ, ọ ma. Ko baba. Agbọn ama rẹn. Awo, u wa fi ẹkun mu odo. Ọ ma. Uwẹ sẹ. Ẹ, wọ te do ba. Ẹhẹ. Uwẹ sẹ o. Lagba wẹ sẹ o. Ọna, eya iwọ na gha rre odieke vbe ẹghẹ ni. Ẹrọ wẹ, ẹ rhie okhuo na, ẹ rhie okhuo na, oghe, ọ ma kue. Mẹ mẹ ghe ọ wa le evbare iran. Ah, gbama. Okhuo nọ, wa vbe nọ ye evba na, ọ vbe ya hia vbe ukpo. Ẹ o ghi. Ilẹmwa! Ilẹmwa! Ilẹmwa ẹre ọmwa na! Ilẹmwa! Hey! Vbọ khin, vbọ khin, vbọ khin, ne u na gode vbọ ru? Ilẹmwa, ẹ o, mọ ni wẹ wa do wọ. Ilẹmwa, wẹ ma ya gbe na khian vbo re, a wẹ te a gha mu wẹ vbe vbo re. U wa ke odọ rhie ozan, u rhie gu mwẹ. Emwi ne uwa gbinna yi na, wa vbe okhuo na, emwi ne uwa gbinna yi ma gu mwẹ. Uko wa wẹ kpa okhuo nẹ, ko wa ẹvọn ma mwẹ ẹghẹ ọkpa ne ọ ya zozo, ọ wẹ ye vberriọ. Ẹ o, ọdafẹn wẹ ghe a re unu ya miẹn ọre Ilẹmwa. De emwi ne uwa gbinna yi na ne uwa ta ẹre na ma miẹn na Ilẹmwa. Ota life ni. Ẹ wẹ wa go te imẹ ba. U na wa go dee, u ma vbe la owa, wa go dee. U ma gele zẹdẹ rẹn ne egbe uẹ. U kpa rẹn ne egbe uẹ. U wa rẹn, u ghe egbinna ne imẹ gbinna yi, ọghe odẹ ẹmwata ẹre nọ. U ma rẹn ne egbe uẹ. Ndi wẹ ne I ya gbe ima ruẹ nian. Vbene emwi ne I gualọ, ọ ma na sẹ mwẹ obọ, iran ma na rhie mẹ. Igbinna na khian fo. A wa ye igbinna khian, ọ khẹke a wa do a vba wẹ vbe owa. Igbinna na, ẹ khian fo. Mẹ ma gha ni wẹ te imẹ bọ na. Mudia, mudia, lẹwa, mudia. 'Cause obọ ne u da rre te na na ghe, ẹ i ro ni. Okay, ọdọ wẹ i vbe zẹ ukpọghe eva vbe ọrẹ. Ẹ khian sẹtin a ye vbe imẹ ne ọdafẹn, ọ hẹ guẹ danmwẹ, wa danmwẹ, I ma buru, I gha rhie ukpọn yẹn vbe rre, I guẹ vẹn. Mẹ! Wẹ gu mẹ vẹn. Ọ ma gele gu wẹ rẹn wẹ, ne I na gbe ugbaga wẹ, ọ siẹ, then ne I na gbe ugbaga wẹ, ọ kpẹ ne ọ kpe fun. Wẹ. Ẹdẹgbe tie mwẹ egbe mwẹ ne ọ ma ma na, mẹ wẹ ma gbọn tie mwẹ ba, wa tie mwẹ, wa wa gode gode, vbe ọmwa ne iran rhie ukpo ayọ ye obọ vbe odọ nii. Ago, tota emwa na nọ ago. Ọ kpẹ ne imẹ ra kpe fun. Okhuo na. Wa hia wa bọ khian. Egbe rre wa rre mọ. Tie ne egbe hia na te rẹn ma, I ma mwẹ owẹ ne ogietẹ evbi iyeke. Ogietẹ, ọ bẹghe egbe wa mu mwẹ, ẹko wa sẹ mwẹ ọyẹnmwẹ, wa hia wa gu mwẹ ghọghọ. Ọtian owa mwẹ dẹ fi, wa hia wa gu mwẹ ghọghọ. Ọ ghi du iko nẹ, ọ ghi rre ikpẹdẹ avọ, a i siẹn na bu owa mwẹ a dee. Ọ wẹ ọkpo ne ọ gbe kan rẹn, ọ wẹ ne ọ yo owa khẹ ẹre dia. Evba ni mẹ ho na lala egbe. Ọnii nọ wẹ, a tuẹ ọsẹ fi ẹre kpa wẹ unu. Evba ẹre rọwọ rọwọ rọ. Emwi udu rre evba. Ire mwa na mwẹ. Ẹgiẹgiẹ ni, ugie, ugie, ugie. Ise mwẹ da yi. Ivbi ne udu na da yi. Uda wẹ, udu alagbọmwẹtin. Ya si egbe. Esi ẹto ma ẹsẹ vberriọ. Igho ne ọ ye rhie oya kherhe nẹ. Emwi ne ọ zẹ ne I na ye ukpọn na. Adeghẹ na wẹ ne a vbe gualọ otọ ẹre na ru emwi ne ọ ruẹ, wẹ ghẹ vbe rhie iran bu a dee, u gha mu egbe o. A na vbe kpa wẹ, a ma ho na vbe gualọ vbe obọ wẹ, iran na vbe a rhie ọvbehe, igho na gha bọ muẹn, a i siẹn, ọ siẹn ne I na ye ukpọn na wẹ a dee. Ọ ma, ẹgẹ fi mu ni fian. A ma vbe rhie ẹkẹ ne iye na vbe gha rhie ọvbehe, obọ siẹn, a khian gha bọ miẹn o. Ọmọ, iyọn vbe ye rrọọ a? Dẹghe rrọọ na si ẹdẹ na kpa. Dẹghe rrọọ. Ọmọ, a ghi sogbe, edanmwẹ dọghẹ ya ọkhe rhuan. My brother, egbe wọ mwẹ, egbe wọ mwẹ, my brother. Mẹ sisi mwẹ na, na viọ owa, na viọ manager ghe ma. A ghi tie mwẹ, wẹ ebe emwa ne imẹ viọ rre, wẹ emwa ni fe, mẹ na miẹn ebe emwa ni fe ni viọ a die company na. Vbene imẹ gu wẹ na ye obọ. Vbe manager, vbe ọga ima tie mwẹ, ọ gha gu mwẹ, ọ na rhie query mwẹ, ya khu mwẹ for the same na, u miẹn ba bẹghe iyeke mwẹ. Vbene wa kue na, e dey suspension now, ta tie mwẹ o, ta tie mwẹ o, emwa ni. I don't really know. Imẹ wa dey confused right now. Wẹ ma confuse vbe mẹ vbe ọtẹn mwẹ. Rhunmwuda ebe ne ima viọ ne uwẹ certificate ma wẹ te uwẹ bẹghe wẹ first class. Ẹ ma ya graduate. Wẹ ma bẹghe vbe ẹdẹ. Te bẹghe, mẹ emwi ne ọ khian ize. Abi ọghe ọmwa ne ọ zọ ni. Ya, I ma ghi vbe rẹn ni wẹ a, abi I ma ghi rẹn ni ọtuẹn. Ọmọbọ sunu na, ọmọbọ sunu ta ma na. Ọma, ọma, ọma. I nọ wa sunu na. Hai! Ọlọghọ wa na, ọmọbọ ke de na. Vbe ọ ya ye ogieva mwẹ rrie owẹ, ọ wẹ sẹ kakabọ. Erhunmwu ne imẹ ghi vbe na wẹ ẹko na wẹ ne iran tie uwẹ werriegbe nene isi iwinna, ne uwẹ vbe do wẹ ẹse de ivbabọ ya. Nene ivbabọ wa ye na. Vbene imẹ gu wẹ, nene uwu ivbabọ ẹmwẹ wa ye na. I don't really know. Eh? Emwi ne ọ gala wẹ ne security wa ku imẹ ladian. Ne wa ku imẹ ladian, uwu company. Totally wa ku imẹ ladian. Da tie imẹ o, da tie imẹ o, mẹ wa ghi rẹn. Emwi ne ọ lele ebe khian, wa vbe lele imẹ khian na nian. Ah. Tobọ ima ma te agbọn nẹ za, wa ma te gbọn ima. Hey! Wo na miẹn miẹn. Oh my God. Ẹ na rhie okhuo gie na gie gie kpẹ. Oh my God. Hey, ye. Hey, ye. Ẹhẹn, ọ ghi miẹn na nian. Ebi ma vbe ya mu wẹ fi ẹmwẹ. Na wẹ ne iran viọ nene ebe nuẹn kere, ne iran si wẹ, sẹ wẹ ya ye iwinna ne uwa winna. Oh, iwinna la wo la, la wa. Wa rẹn vbe ẹdẹ nọ, iwinna. Uwa. Sa baba. Iyobọ. Iyobọ. Baba dọmọ. Ọ ghi winna wa ma miẹn na. Ọ wa ka bọ da orhiọn. Ọ gha ke na wẹ odọ na nẹ. Odọ mẹ ke de na. Ovbi akpita yi. Ne ọ ye sukuu, ọ ma ye sukuu vbe awa. Ọ na sẹ, ọ na wa miẹn na kua. Ẹ i ra kpete fi yi odọ sẹ ọsi, ne ọ ma hẹ wẹ. Wẹ igho ka rọ vbe irẹn miẹn, a rhie gie irẹn. Irẹn vbe zẹghẹ ban na wẹ gie owa. A da rẹ gha wu uwa, rhunmwuda wẹ, ekuru wa yo irẹn. Igho ne imẹ zẹ egbe uwa, ẹ i tọ rhie avbe school rhunmwuda wẹ, wa gele ọmwa esa yọ. Iran wẹ teacher vbe kpẹre bọdu, iran wa te nọ khin nẹ. Imẹ ne ọ khian ẹse, mẹ a na miẹn wẹ, wa ghi gualọ iwinna le ya pẹẹ, erhọkpa ma fi uwa obọ. Ọ wa rre Johoot, ọ ma fi uwa obọ wa. UAC wa ye evba, iran wẹ iran ma rrie uwa. Iran ya sẹ Ministry of Works, iran wẹ kẹ wẹ kọ ọkhọ, ọ la ọ, a wa ma sẹtin ye rrie uwa vba. Eni ya pẹẹ, ọ vbe nọ gie orhiọn. Rhunmwuda wẹ, a wa gha biẹ ọmọ, ọmọ vbe biẹ ọmwa. Mẹ ma ta nọ, baba. Ọ ghi khian ẹse, ne a na do miẹn wẹ, a ma ghi sẹtin rrie uwa isi iwinna. Afianma khian rrọọ vbe mwẹ. Mẹ gha ladian, I gha ladian, I gha ladian odu uwa. I ya ghe emwi ne ọ sunu. I ya vbe do uwu si odọ, I ya vbe yi eko yọ. Ne I ya ghe emwi ne ọ ghi siẹ, ne a ma na rrie uwa vbe iwinna. Rhunmwuda wẹ ẹ i nọ gia tama agbọn, ne uwa rẹn emwi sẹ. Ao, ọ da rẹn mwẹ. Baba, wẹ sẹ kakabọ. Na wo, wa gele ẹtin wo na vbene u tae na, a na miẹn wẹ, emwi vbe ladian vbọ, avbe ẹtin ni wẹ ya izọ ẹre. O, ọrọkua khian nọ. Igho gu mwẹ. Igho rọ. Iran wẹ mẹ wẹ mẹ la na ya zọ ẹre. I gha, I mu egbe ne iran wẹ. Wẹ sẹ, baba. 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 Emwi gha wẹ. A sẹ vbene imẹ. Wẹ nẹ. Ọ kpa sẹ vbe wa. Ọ kpa sẹ vbe wa. Baba. Ah, ah. Baba, wa sunu. Ọma nẹ. Baba. Ọmọ mọ ẹgbẹ. Ọmọ mọ ẹgbẹ. Baba. Baba. Iye! Tiye, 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 tiye. Iye! Baba. Baba! Ọ wa rẹn kan. Ha? Ama ẹsẹ wẹ. Ọ fun wa ma baba na. Lolo baba. Iye, baba wẹ iran fi emwi gbe. Ọwẹ ni degbe. Wọ́n fi gbe, ẹni degbe ẹwẹ. Ọmọ ẹlẹma na gbera. Ẹ o. Ọbẹ ni wúrọ, nani? Ọkì. A fọlọ wa maruwa na. Iye, iye. Ẹ ti pẹsi na nani? Ọ, ma le wa. Kpagbe wa rrie kpagbe. Nene kpagbe. Kọ, inu fọ wa maruwa. Nene kpagbe. Wo wa. Ẹko, ẹko, ẹ wo wa. Ẹko, ẹko. Nene kọ. Ẹko. A wa vbiẹ yọ rre. Inu fọ wa maruwa. Nene kọ. Ẹko, ẹko. Baba, you say. Ọba rẹ mọ na. Ọmọ baba. Ọ ma, ọ ma. Uwẹ sẹ ọmọ mwẹ wẹ egbe ma na ghe emwi degbe ọdo. Ọtẹn, a gha re emianmwẹ, emianmwẹ ghi ọmwa. A ke ne kpọlọ mwẹ lare, a rọnmwẹ ọkhun emwi, ọ ta lọ ladian ọtẹn mwẹ. Iwẹ kevbe ya mu egbe emianmwẹ rẹ na. Ọkhan mwẹ, I ma ya gie ọvbi. Ẹo, a ta vbe yọ. Dayọ baba, I ma ya gie ọhun, rhunmwuda wẹ, ọmwa gha khian ne ọ wan nẹ, ẹwaẹn a i vbe ya lele. Erha do tama baba, wẹ afianma do de fi oghian ọmwa ne ọ vbe khian ma vbe guan nẹ. Ẹ ọ nọ zẹ ne a i fẹko vbe zin. Ọtẹn mwẹ, ma do vbe gbe deba ni. Ẹmwata gele nọ. Emwi kevbe evba mwẹ, odẹ wẹ emwa na. Sokpan, ọ ma nẹ. Ọ ma nẹ. Ọ wa ma nẹ. Day to day wa gu ẹban yan, wa mu, ni tobọ mwẹ lọlọ. Ẹ a lọlọ. Deghẹ ude ma vbe a gu wẹ, wa sẹ do gbota. Wẹ ne wa yi wẹ, gbosọ. Wa ti rhie owẹ ne ọ diọn wa rhie, wa rhie asikoto ye obọ, wẹ ne wa ya zọ ne wa lọlọ sẹ fẹ. Wẹ wa rhie fẹ nọ gbosọ, ọ vbe mu, ọ vbe ya hook. Ọ mwẹ erha ọkpa ni, ni fian ẹvbo kha. Eno to. Eno, ayo, a gha khian ne ọ wan nẹ. Ẹ ma ghi lo ba. A ghi ru emwi ne ọ wegbe. Mẹ a khian gbọ vbe ugbo. Ezọ gu mẹ lo. Imẹ i wa khian yo khian vbe ugbo vbe na miẹn wẹ, mẹ mwẹ ọkpa mẹ mu. Ẹdẹ ọkpa na wẹ ne I gha vu yan kẹkan, gu ẹre ma tọn nẹ fo na wẹ ne I vu ni wi ẹre. Imẹ ghe etota mẹ na gha etota ye. Ẹkun na ya zoze ni. Ovbi iyuẹ ghi, ọ ghi, ọ rẹn na ye na. Ao, ọ ma he sẹtin, ọ ma ya ye. Ao, ao, ọ ma ye, ọ ma he sẹtin. Ọ ma he. Ao, ao. Ọ na họn, ọ ma dọlọ sẹ na. Ne ya wa ke wa kpa yan mẹ vbe ya tama ẹre vbe nọ sẹ, ne ọ vbe sẹ emwa. Tama ẹre wẹ ọ ma o. Ya tama ẹre wẹ, ẹmwẹ ne ya tama imẹ. Ao. Wẹ ọ ma nẹ, wẹ ya ye ugbo nẹ. Ọ ma. Na. No, no. Wẹ, odẹ ọkpa ni khian bu wẹ ọtẹn. A gha gberra 50 years ni, second half a ghi ye. Wa miẹn ni gbe ball na vbe so. Second half ni a gbe fo. Mọzọ wa rre 65 minutes, u wa miẹn ima kpa wa mudia ye last man, a wa mu nọmba wẹ ladian, a wẹ. Ya de, ya de, ya de. Ọni pọjọ ima vbe, isẹ, ima wa tọ, isẹ, baba, na guan ma wẹ gbe o. Isẹ, isẹ. Wẹ si. Wẹ si, baba. Ọmọ mi a ke wẹ ya. Ma, wẹ mi a si ta. Ya ta, ya ta. Ọmọ nẹ, ya wa ta, nẹ vbe a ha de. Wẹ si. Ama o. Wẹ si, baba. Ọma. Wẹ su mi yi, na wa nu vbiẹ. Wẹ si, baba. Vbene I tama ota o. Dafẹ mẹ rọ. Wẹ ne a yi wẹ gbe na ya. Wẹ ne a sọ otọ. Obọ vba ẹre. Obọ vba ẹre. Mẹ wa rrie iyeke owa. I rrie iyeke owa, I ho vbiẹ tie. I ye lare o, I ye lare o, I ye lare o. I ye lare o. I ye lare o. I te gba ọrotọ, ọ ghi balọ. Obọ vbe dian nọ. Ọ tie wẹ, Udore, Udore. Vbọ na, vbọ sunu, vbọ sunu, vbọ sunu. A ghi balọ nẹ. Ọ kia ẹghẹ. Mọ utu. Vbene irẹn na wẹ, vbene irẹn na wu du irẹn wegbe ne ya khama ọdọ alagbọmwẹ. Na wa rhie ni. Iwo, ọmọ gie eva mwẹ. Iran mwẹ kemwi rhulẹ rrie, ọni wẹ ni do inọ wẹ. Kọ. Amẹgbe. Kọ. Ukpa wẹ emwi wa degbe yẹn wẹ. Ọ kẹ wẹ kpọ wa fira mu yẹn. Ẹ de nọ de rhie otọ, ẹ na zẹ gẹtẹ mu. Ẹ ma ya dada mu la owa. A mu la owa, ọfọ vẹ ruẹ nẹ. Ọ egbe ya ma nọ, ima nọ nọ, ọtọ yọ, so yo so ne wẹ egbe ya tie ma ya gba mẹ ruẹ ji notọ wa ni. Ọ ru owa ba. Ọ ru owa ba ni. Vbọ na vbe khuẹn ni na? Hey! Abi I gha do mu gie e pastor na? Uwẹ, mu gie mu e pastor. U mu gie pastor. Emwi ọkpa ne ọ wa gu mwẹ ru, ne ọ tua na rre nẹ. U ya tama owa wẹ, eni ne ọ gbe, igho gbe ese o. Eni ne ye ghe ọfẹnẹ, ọfẹnẹ na wa do fẹ ne do ghe. Ifi ne ọ khuẹ, ọkpa fiotọ ne ọ khuẹ gọ ebe, ne ọ do ghe fiotọ. Ọ sẹ egbe na ne ọ mwẹ ne ọ ma ẹsẹ vberriọ. I ka tama ọdẹ ne ọ wẹ na wa ta ọ ma ẹsẹ vberriọ. Ọ ye ẹsẹ vberriọ, tama ọ ma ẹsẹ vberriọ. Ya tama owa ne ọ do si yan owa vbe jọ vbe obọ. Ya tama owa ne ọ do si yan owa vbe jọ vbe obọ. obọ. Don't ever change o. Hey, hey. Ah. Ah. Hey. Hey, hey, hey. Hey. Wẹ ne ọ do si mwẹ, wẹ vbe rhie ya mwẹ obọ o. Wẹ ne ọ do si mwẹ. Wẹ ne ọ do si mwẹ. Ekhọe wẹ ghe dọna ma o. Ekhọe wẹ ghe dọna ma o. Rhie wẹn. Oh, wa vbe khin na? Rhie wẹn. Ao, rhie wẹn, wẹ wa na khin na. Ee, avbe egbe o, ee, avbe egbe. Avbe egbe o, ee, ehọ ne ẹmwẹ, uhunmwu a fian ẹba. Ye wẹ mẹ ma tama uwẹ, eh? I ma tama uwẹ ẹmwẹ na vbe ẹdẹrriọ wẹ, wa ro ne uwa rhie evbare, vbene u rhie evbare vbe ukpo na, wa ro ne uwa re vbe otọ owa, ne u wẹ iyobọ na. Ọ ma, egbe ma ghi wọ wẹ fua nẹ nian. Ah? Egbe ma ghi wọ wẹ fua nẹ nian. Vbene u ma rhie igue nẹ nian. Vbene I vbe mu ugbo ne ọ khọkhọ sẹtin te la, gbẹvbe a dee ne u do fi ọpia, ne u ghe vbene ọ deghẹ. Ah! Vbe mẹ gha zẹ wa khin, wa ta ẹnẹ vbo. A ye obọ gbọgbọ. Ka zẹ ma khin. I ra zẹ sokpan, I sa zẹ. I ra zẹ I tin sokpan, I sẹ iran akọsọ ẹre I khin. Emwi hia ne ma hia fẹ, I hale hia, I hale hia. I na bu uwẹ a dẹdẹrẹ ne I do hala ye uwẹ gbere. Ao, ẹ i wẹ ma miẹn. Ẹrinmwi na kan gban khian ruẹ rọ, ọ ma i sunu nẹ nian, egbe ma i guọ wẹ fa nẹ nian. Wa wẹ ne u ya mu ugbo, I te do rre ebe mwa, vbene u rre, I ma ne u do ya ẹsin nọ mwẹ. Ehọ nẹ, a fian ba. I tama ruẹn buan, ọ ma i sunu nẹ nian. Gẹgẹgẹ, vbene ọ yọ, ẹni, uwẹ i si ẹse igbo, uwẹ si ẹde. Ẹ ke buan. A gha gbe ibiẹka guan iran rrie. Ọ ma i sunu nẹ. Ah, de te irẹn, ẹ te a te rhie ne ọ bu mwẹ vbe ẹdẹrriọ. Ọyẹn iran lekeleke rọ. Mẹ vbe wẹ, wa ghe ẹre a rhie ba ẹre, a rhie ba ẹre. Ano. Ọtiọnrẹn, wẹ wọ miẹn obọ ya. Ọ ya mẹ. Wọ khin do. Igba wo vbe gbe. Ẹwu ukpẹ. Ẹ ma ta ni kẹ. Ayiwa. Ọ ma he sẹ. Gie ya boliko ya ekherekhere eva ni. Iye na wa zẹ. Ẹ o. Ẹ o. Ọ ma he sẹ. Ọ boliko ya ye. Emwi ni igho ne ọ wẹ irẹn rhie mẹ. Ẹ mọ ghi rhie yi obọ kere. Ẹ ma ta ni. Emwi ne imẹ igho ne ọ dẹ, ọ ghi dẹ. Ọghọ ne ọ gha wọn wẹ do gie ọgban, ẹ i si a rrie ẹki. Ẹkpo mẹ na, ẹ i ya rrie. I ga ya lo ẹkpo mẹ na, ẹ i ya rrie. Ya rrie 100 naira ye obọ wẹ ne wẹ si. Mọ ghi ọdaka, mọ ghi ọdọ nọ ya. Mẹ te wẹ ne ọtẹn ma kha ru ne ọmwa ne a rrie, te wẹ te ọ ghi vbe rrie. Wẹ ma họn ogie te ta ẹre wẹ obọ ne ọ rre aba, ẹmwẹ te mu. Ẹmwata ni hin. Iran gha gha kẹkan. Emwi ne mẹ tobọ imẹ, emwi rhọkpa ne ọ khian ru. Emwi rhọkpa ru. Ẹhẹn. Ọma, wẹ a do. Ba, wẹ a do. Wẹ sẹ, ọba na ru owẹ, de ya ghe. Ba, wẹ sẹ o. Erriọ ọgba ọghe na nẹ. Dọmọ sa. Dọmọ, dọmọ. I wa wẹ ne I vbe do, ne I vbe si emwa, ọkpẹ ni ke la ẹdẹ yọ. Ẹ na. I na wẹ I gha sẹ. Uwẹ sẹ, uwẹ sẹ, uwẹ sẹ, dọmọ, uwẹ sẹ. Dọmọ, dọmọ. Ẹse. Dọmọ sa. Yọ o. Ebe ne ọ wan ke gi ma rẹn wẹ ne ima rhie ẹdagbọn ima ne Osa. Ẹ nọ. Ọmwa ne ọ rhie ẹdagbọn ẹn ne Osa, Osanobua gbe na nẹ. Osa kpa kẹkan, ọ vbe ẹtin ne ọ sẹtin ya vbe uhunmwu ota. Ẹhẹn, akpọnmwẹ Osa ọnrẹn vbe. Ẹ nọ, iye iya. Akpọnmwẹ Osa. Vbene erhunmwu na sọnnọ, Osanobua kere gie mẹ ne ọ kan ruẹ. Ọ ya mwẹ si ma ẹdẹ nẹ. Ikele osi ni miẹn wẹ vbe owa, I miẹn, irẹn vbe ugbo mobọ wa yo. Osanobua, I na wa do vba wẹ vbe owa. Wẹsi, wẹsi, wẹsi. Ọtẹn mwẹ. Wa na erhunmwu zẹ vbe emwi dan ne eghi iran mwa. Emwi ne Osanobua ma mwẹ re, I ghi wa miẹn wẹ, isekha wẹ na gha khian, u na gha khian, u na gha khian, u na gha khian. Ukpẹ wa ghe otọ wa de, u wa de uvun. Ah! Wọ na khuẹn emwi. Ọ ya mwẹ gualọ wẹ a dee. Erhẹn mu, erhẹn mu, erhẹn mu, erhẹn mu, na miẹn. Ọmọ rhọkpa te gui. Fẹnẹ vbe na sẹ. Eyi fo mwẹ tọlọ ma, ẹ kan mwẹ kan mwa. Epa, wẹ ma rẹn wẹ ọmwa ne ọ ta ẹmwata vbe ẹvbo, kevbe ọmwa ne ọ ma. Eghian, iran ọnii a ya ru bẹghe ẹre. Ẹmwata nọ, ẹmwata ni. Ẹmwa, wẹ ne ọ guan na, ẹmwata wa nọ. Iran ya ru, ọ wẹ emwi hia ne iran ru, ọ do a ye ẹmwata mu ẹre. Wẹ ma, a ke wẹ, a vbe bẹghe wẹ, uwa mẹ ẹtin ne u ya mu ugbo, iyan wẹ ghe hia ma ẹre. Eghian, iran ma, ọ wẹ emwi ne ọ ghe kẹn, ọ gbe kẹn. Ọ ya rẹ. Ọ gbe kẹn, ọ gbe kẹn, ọ ma. Italẹ mwẹ rrọọ, vbene u tae na nian. Ya ru vbene u khare. Ya ru vbene u khare. Wa wẹ, ikpẹdẹ eha, wa ma wẹ. A wẹ ne uwa i mu, uwa na erhunmwu, baba. Ọ okpia nọ, ọ okhuo nọ, ne ọ nọ ru ẹmwẹ, ne ọ ye uhunmwu ẹmwẹ. Ikpẹdẹ eha ni, u ma wẹ. Ebe ne ọ ma ke gi ma rẹn wẹ, Osanobua gha rhie igie emwi rre, a na na erhunmwu yọ. Ọ gha ye vbe sunu, ọ do la te rrie. Vbene eghian te mama, ẹ ghi de yọ vberriọ. U ma wẹ ni, ẹ ya ku hiehie. Ọ ma gia na erhunmwu. Ebe ne ọ wan vbe Exodus 14:14. Ọ wẹ, "The Lord shall fight for you, Amen. and you shall hold your peace." Amen. Igbinna na wẹ hiehie, Osanobua khian gbinna igbinna na nọ, ya na erhunmwu. Mẹ vbe miẹn wẹ ẹdẹ na wẹ ghi vbe a dee. So a vbe ye ugbo mwẹ. Ọ ma uwẹ ẹse. Mẹ te wa vbe a zọ emwi na wẹ ya tie wẹ. Ihu wẹ kọ. Ọ ye wẹ. It's okay. Boy, ọ si ọmwa, ọ tama mwẹ wẹ, a tama. Sokpan na iye na, ọ si ọmwa, ọ i vbe ya gie ọmwa khian. Ọ gie ọmwa, ọ i do a tama ọmwa. Agbọn ma i sẹ fi nọ. Emwi ne I rẹn na, ne ọ dekan mwẹ erha na. Zẹ vbe ọse ne I khin wẹ, ọse ne I na ru ni tama wẹ. Mẹ ọ sẹ rriọ khian wẹ erha ọmọ obọ vbe egbe ne ọ ma rran tiọn. Emwi ne ọ zẹ vbe tie wẹ wẹ, ne uwa vbe tie erha tota, wa nọ ota, te ọmọ obọ vbọ ne ọ miẹn eke na kie rre vbọ. Rhunmwuda, wa gberra ghe edian. A sẹ khian gbe ọtiẹn wa ba ẹmwẹ otọ o, wa gberra ghe obọ na, a sẹ khian gbe ọtiẹn wa ba ẹmwẹ otọ o. Ija. Eh? Iran di uyi o, iran gha miẹn ẹmwẹ oghe. Erha vbe ma kpa ma eva vbọ. Eh? Kie iran gu kherhe, ọtiẹn suẹn ahunmwu, a mu azẹn ba na. Wẹ yayi. Ija. Erha vbe ma tin de ọ ma lọ dẹ. U khian sẹtin kha vberriọ wẹ, wẹ de ra da zẹ. Wa ya gue. Erha mẹ, na sẹ mwẹ nọ. I khian wa tota ne u gha mu erha na zẹ. Ene ọ ma khian kakabọ vbe da mwẹ egbe wẹ, I vbe ka vbe ru unu ivbi ẹvbo ne khuakhuakhua. Vbe iran vbe ta khian wẹ, erha mwẹ kpokpo ọtiọnrẹn, yọn azẹn ne okpokpẹ. I khian na dẹdẹ mu orhiọn da, ọ unu wẹ, ọ ka mwẹ na rẹn na. Erha mwẹ ma tin de ọ ma lọ dẹ. Erha mwẹ wẹ a gbe mwẹ ra mwẹ otọ. Mẹ ma miẹn wẹ erha mẹ, ọ ghi ro emwi ọkpa vbe ovbi ọkpa, ọ ghi so ele ne gine egbe kẹ, ne ọ ya kpokpo ọmwa. Ọ tie erha mẹ ni, wẹ ma rẹn vbe ẹvbo na. Wẹ ma rẹn ghe ọmwa dan nọ. Ija, wẹ ne ọ ta vbe ọse na, vbe okha na wa khuiẹ ye uwa, a na miẹn wẹ ọ ma kue, ẹ kue ne ọ ladian, ne ya ka miẹn ivbi agbọn. Ọ ta nọ. Uwu mu wa ta na, wẹ ọ zẹ nọ ne okha na khuiẹ ye uwa, ọ ma nọ ka miẹn ivbi agbọn. Ne u da ma dan okpia ni khin, okha na khuiẹ ye uwa. Ọ ma na gha zẹ nọ. A na wa ne do ka. Ba nọ ma ọkpa eva. La wo wo, mẹ a vbe miẹn wẹ ghẹ ọse mwẹ ghi yo. La wo wo. Wo mwẹ vbe a khama ivbi ẹvbo khian wẹ, erha mwẹ ma ọkpa ma eva, obọ ẹvbo wẹ ẹre ọ ta mu ba ẹre. Owo ma mu ọmwa nọ. Wẹ lọghọ ọtiẹn ba ẹga notọ. Ya. Uwu iran ya mu emwi ne iran na. Isẹ o, isẹ. Eva, ire, ire vbe họn. Ọ ghe emwi ne ọ khin. Urho khe emwi ne ọ khin vbọ? Ugbẹn ọmwa baba khe ya tuẹ ọmwa ne egbe ma rran, ẹ i yan ne ọ rhie etọn, ọ ya rrie. Ẹ o, emwi ne uwẹ ta na, o, ẹ, ghẹ mẹ dẹvẹ mẹ. O, ẹ ma vẹ nuẹn. Ọ wa, ọ sẹ mẹ ne ọ si oni. Ẹ ne ọ si ẹki ne ọ rre otọ. De ne u na da gbe do tama wẹ, ẹ ma vẹ nuẹn. Wẹ wa yayi gha wẹ mẹ a tin wẹ, wẹ do egbe kevbe a na. Ọ ghe emwi ne ọ khin. Lahọ. Lahọ. Ọ wa ji mẹ rre na. Ihẹn gha ọ ya wẹ rre. Rhunmwuda, a wa wẹ ne u do ghẹ vbene okhian i ye. De te ọ ghi tua o, ọ ka bọ tua sẹ ne ọ ka ye, ọ ya gie wẹ rre. Rhunmwuda, ọ ma babe, ọ gha ya tuẹ ne egbe ma rran, ẹ i yan ne ọ rrie, ọ do. Emwi wẹ ta na, ọ wẹ ma vẹ ne imẹ. O, ena ovbi mẹ wa ye na, ne irẹn wa la gberra na, a o wa siẹ, a o wa, ọ tuẹ ẹki ne ọ rre obọ na, ọ na wẹ ne u vbe do ghẹ, dọ tua sẹ ọnii nẹ. Vieva mwẹ, wẹ wa jaja wẹ imẹ a tin wẹ egbe vbe a na. Ọ ma, emwi ne ọ sunu, iran wa zẹ ba mwa zẹ sin. A gha jọ ghe okpebọ, ne a gele ya rẹn emwi ne ọ ghi si otọ ẹre na hia rre. Ẹhẹn! Eba wa wa te ne ọ rhiẹnrhiẹn imẹ vbọ, ne ọ wa ye ẹmwẹ ne ọ rrọọ, ẹ wẹ wa ta na. Ọghe okpebọ nii, ẹdẹ ne uwa gha, uwa gha mu egbe, ne uwa khian ya rrie okpebọ, wa wa, a do tie ima, ma gha lele. Iye. A wẹ imẹ. Ne ọ wa ya di mẹ vbọ. A gu guan, ẹhọn. Ẹhọn, ẹhọn zẹ. Ya tama ẹn, ne ẹmwẹ ghẹ wẹ vberriọ. Ẹhọn. Wa ghe do yanyan ma ẹn ne emwa nian, ọ ye unu ẹn kha vbe khin. Erriọ irẹn khin o, erriọ irẹn khin o, ọ ta lẹ hia nẹ nian. Ghe okuo okuo de nian. Ha? Vbene a ghi khuẹn emwi na. A gu guan, ẹhọn. Ghe te te de nẹ, wẹ ne ọ de ne ọ do mu wẹ da. Ọmọ mẹ. Ọmọ rẹ ọna mu isokoto yọ. Ẹ, ya miẹn ọse nẹ. A miẹn ọse. Mẹ ma kha mu wẹ gba mẹ rriọ ọghe ọtẹn. Hẹn? Mẹ ma kha mu wẹ mẹ rriọ ọghe ọtẹn. Ẹ, vbene I vbe rre na, u vbe nọ mwẹ wẹ vbe a khian ẹre. Okay, okay. Oh. I wa mianmian. U ye jo a? Ẹ na mẹ kẹdẹ na. Ma u jo. Ma i jo. Wẹ ma rẹn ne mẹ nian, iye, wa khian, u wa wa ladian. Okay, okay. Je wẹ yan na. Vbe mwẹ. Ne ezo na ye obọ ọvbokhan tuẹn, ẹ ne kherhe. Miẹn wọ sunu. Hey! Ọvbokhan tuẹn wẹ irẹn ghi ye, a o ya mu idan idan nia wẹ, ọ, erha, ọ gha zẹ ne ọ kpokpo vbe iye. Eh. I tama wẹ. Ọnii, ọvbokhan ọtẹn erha mwẹ. Ẹhẹn. Ọ wẹ erha mwẹ okpokpo ọtiọnrẹn. Ẹhẹn. Oh, ọ wẹ erha mwẹ okpokpo ọtiọnrẹn. Ẹhẹn. De na i talọ yi. Ẹ, wẹ ne iran ya fẹfẹ wa mu egbe, ne ima ya fẹfẹ wa mu egbe, na rrie ọghọ bo. Ẹ, ne na gualọ ọmwa ne ọ kpokpẹ nian. Sisi iran wẹ erha mwẹ ọ kpokpẹ, rhunmwuda mẹ rẹn wẹ erha mwẹ ẹ a zẹ. Ẹ, a gba fẹfẹ wa rrie ọghọ bo, a ya gualọ emwi ne ọ kpokpẹ. Ah. Wọ miẹn vbe agbọn? De emwi ne I miẹn vbe agbọn yi? Wọ miẹn vbe agbọn, wẹ nọ bo erriẹ. De emwi. Wọ na ta wẹ wẹ nene na rrie ọkpobọ. Vbe vbe ọbọ a rrie yi? Ẹ, ọbọ a rrie vbe a gbe, ọ wẹ ne iran mu egui rre, ọ ya lọ zẹ. Ọmọ na lu egui, ọ wẹ ne iran mu egui rre. Ọ ma lu egui, ọ wẹ ne iran mu ọkhọkhọ rre. Ọ fo nọ, de yẹn vbe bọbọ vbe sẹ vbe avbe ivbi ọrriọ. Hẹn de ne uwẹ i gbe gbegbe yi. Ọ wẹ wa hia ya gualọ emwi ne ọ kpokpẹ ọtẹn erha mwẹ nian. Ẹ? Ọ da mwẹ. Mẹ wẹ erha mwẹ. Ọ ma si nọ. Ọ ma si nọ. Ọ ma si nọ. I dẹmwẹdẹmwẹ emwi ne iran ta. I dẹmwẹdẹmwẹ emwi ne iran ta. Rhunmwuda erha ọ yi unu fia safia ne ọ bi. A ghi miẹn ọkpa ne unu ẹre ẹgbẹ kan. Vbe nian. Irẹn wo wa za o. Irẹn wo wa za o. A nọ zẹ ni, ẹ rhie ehọ ghẹ ye. Ọna wa sẹ uwẹ. Lele nọ bọ vbiẹ, iye tita lele, ọ wa vbe ko ye ikhuo lele. Ẹ, you know yourself, you know, ya no be you wa. sunu, ọ wẹ ladian. Ekhọe wẹ ghe tọ na ma o, emwi ne u na na agbọn ma ẹ. Ekhọe wẹ ghe tọ na ma o. Ẹki ne u do na o na o edẹghe. Wẹ ghe tọ na ma o. Ekhọe wẹ ghe tọ na ma o, emwi ne u na na agbọn ma ẹ. Ekhọe wẹ ghe tọ na ma o. Ẹki ne u do na o na o edẹghe o. Ekhọe wẹ ghe tọ na ma o. Agbọn ma ẹ, Osa ghe wẹ o. Ekhọe wẹ ghe tọ na ma o. Agbọn ma ẹ ghẹ rinmwian ghe o. Ekhọe wẹ ghe tọ na ma o. Ẹ wa bọ khian. Ogie te atọ mẹ. Iko na, ẹ iko na na kpẹgbe yeye. Ude, ẹ i rre do bu uwa hia ẹre. Wa gha rẹn wẹẹ ne iko na miẹn eke na tọ. Ude ni do bu uwa ẹre, ọghe Osa ne ọ rre ẹvbo na, ne ọ rre ọkpẹki. Izẹ gualọ otọ ẹre, vbene iran khian ima sẹtin, wa ghi rhu ewanniẹn vbe egbe ẹre, kevbe ọdayọn Akọsọ, ẹtin Akọsọ eke ne ọ na miẹn ẹtin, ima yeye. Wa ghẹ ya ru ọdayọn gha Akọsọ, wa ghẹ ya ru ọdayọn gha Akọsọ yeye. Ilaro Ilieke ni mu Akọsọ ima sẹtin. Ẹ i na ghẹ na tie uwa, wa gha ro ne iko na wa gba ne ọ khẹke, wa gban egbe ne iran eva ni. Wa ghẹ ye egbe fian lọsẹ vbe egbe iran yeye. Awawa. Azẹn la na sọn, ọmọ wu vbe owiẹ na. Lare, azẹn ne ọ la na sọn, ọ bọ a miẹn vbọ. Erriọ a te ya zẹ nene ẹghẹ ni. Vbene ọ ye na, ẹ gbọ ọtiọnrẹn khian na vbe tin. Ẹn? Ọni ma sẹ nian na vbe gui yi, ya wa la uwa, dadọghe wa lẹ, ya, evbare, ọmwa gia rhie evbare vbe owegbe. Ẹ ma nian, ẹn? Ọni wẹ te mẹ yi. Emwi vbe ma te rrọọ. Ọ tie mwẹ ba. Rhunmwuda ghi kuse. Ọ ma, ya tama erha, emwi ne ọ ru suẹn ne erha mwẹ, wẹ ne ọ dẹ egbe wẹ werriegbe, ne ima ya miẹn na dẹ egbe a ọkpa. Erha mwẹ ma wẹ emwi rhọkpa. Ọ ma, a miẹn egbe o. Ee, erha mwẹ, azẹn. Te erha mwẹ khian dobọ vbe ẹtin, egbe ọtiọnrẹn khian na tian. Ẹn? Ne ọ wa da mwẹ sẹ ya te ye owa iran. Iye a gbe ba ye ọkpan. Ẹdẹdẹ i tọ ghe ma ne ọ rrọọ. Ẹn? Ọ na gele a erha mwẹ, ọ gele kpokpo erha. Ama, ma vbe ọ gba rre owa na. Ya, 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 ya. Ebe esan, ọ keghi ma rẹn wẹẹ, ọmwa na gha khuọnmwi, ọ na tie uhunmwu Osa. Uhunmwu Osa gha re, ọ na erhunmwu ne ọmwa ni, eke ne ọ lọghọ ọmwa ni ghi ye vbe ẹdagbọn ọmwa ni, eya die owa. Vbe ẹdẹ ọvbe ikaro, I na erhunmwu fo ne mẹ khian vbe odẹ. I saw black and white. I na nọ Holy Spirit, I na wa yọ na ta. Ọ na kha wẹẹ, owa ni ni yo ni, ni dẹ egbe a khian wẹ ọ ma khuọnmwi owa ni. Holy Spirit na rhan aro miẹn emwi eso kan owa na. Ọ ya mwẹ gha dee. The Holy Spirit have been troubling me for over 5 days. Ọ ya mwẹ gha dee. Sokpan, ọmwa ho owa na, egbe ma gha nọ ghi kpedia. Ẹmwata nọ, erha mwẹ nọ. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Ẹdẹ ne I ka rre vbe ẹdẹ, okhuo ọkpa ne ọ fua, ọ khian te khọ wẹ. Iye mwẹ ni hin. Iye ruẹ nọ. Ọ ma te ho ne, ọ ma kue ne I na ho vbe ẹdẹ. Sokpan, ebe Psalm keghi ma rẹn wẹẹ, ọmwa na gha rrọọ ne egbe ma rran, ọ wu gha tie uhunmwu Osa. ọ gha na erhunmwu na, ẹtin Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, ọ mu ọmwa egbe ni rra. Ọ ya mwẹ a dee. A miẹn emwi ọkpa ne Osanobua sẹtin ru. Ebe Matthew na vbe gi ima vbe hẹ wẹẹ, okọ dan ne Osanobua ma i kọ ye ẹdagbe ima ka koko, ọ wẹ te ọ vbọ ẹre fua. I ke bẹghe wẹẹ okọ dan ne esu kọ ye owa na, Osanobua gie mwẹ a dee ne I do vbọ fua vbe owa na, wa gie akpa egbe na ne ru. The devil is a liar. Wa gie akpa egbe na ne ru. Erhunmwu ọgbọ akpẹ na vberriọ. Kọ ye, kọ madam. Uyua. Erhunmwu ọgbọ. Wẹ wẹ. Madam, Osa khin. Ariowa. Uwa. La owa. I de ne ọ ru ye owa zẹvbe emwi ne Osanobua ma mwẹ, madam. Iye, wẹ rhie ẹghẹ nẹ ne ọ na erhunmwu. Zẹvbe emwi iran ne Osanobua gha ma ru miẹn vbe owa na. Ọ ya mwẹ a dee, ọmwa ne ọ ghi gbe dia. Osanobua mu egbe gha. Ẹ ọbo, ẹ ọkhọkhọ. Ẹ esagiẹn, ọ mu egbe gha. Ẹtin Jesu ni Kristi. Ah, ọnise, ọnise, utalọgbe. Ọ ya mwẹ a dee. Utalọgbe. Vbe odẹ ne u la? Iye, la ọ rhie ẹghẹ nẹ ne ọ na erhunmwu. Erhunmwu ọgbọ. Uwẹ vbe ọ na erhunmwu egbe sẹtin do rre. Erhunmwu ọgbọ uwa. Ọgbọ na nọ rhie ukhunmwu ne erha. Madam. Eh? Madam. Uwa. A miẹn emwi ọkpa ne Osanobua sẹtin ru ye. Uwa. Wẹ bẹghe iyeke wẹ ma na. Iran kpupi nuẹn. Ọya. Rhie ẹghẹ ne Osanobua wẹ, lele odẹ. Wẹ yan ọyọn nuan na. Lele odẹ. A miẹn emwi ọkpa. Ebe sa, keghi wẹ wẹ, ọmwa ne egbe ma rran, ọ wu na tie Osa, ọ ya mwẹ gha dee. Uwa ghi zẹ wẹ. Uwa ne erhunmwu nẹ. Uwa talọ, wa talọ gbe, wa na wu Osa na, wa talọ gbe. Uwa ghi zẹ wẹ, kọ ne wẹ vbe do do azigho rre. Ẹ o, ọghe Osa ye vberriọ. Lele odẹ. Ọghe Osa ye. Lele odẹ bi ni vbe wẹ. Ni vbe wẹ a. Lele odẹ. Ẹ ọkọ dan ni nọ ho wa no. Yo Osanobua vbe. Lele odẹ, lele odẹ, lele odẹ. Lele odẹ, wa khian. May God forgive you. The peace of God of Ah, peace of God. Vbene ọ ghi ye na, ọ khẹke ne ima ga gie evba ne u ghẹ do we. Ehe ne imẹ ye, ehe ne imẹ ye, ọ ghẹ do we, ọ ghẹ na mẹ ti we ni. Ẹdẹdẹ ni, eni ne ọ khian wu. Iya wẹ ye, iya wẹ ye. Ẹhẹn, a ye. Ma miẹn pastor ni nọ rre uhunmwu ẹre vbe odọ. Ọ sa nẹ. I wa ghe wa bibi rre nodẹ. Ọ i bibi rre, ọ wẹ irẹn gberra, ọ rhiọn na wẹ ne irẹn la owa ima. Na, ah, owa ima. Ogieva, mu ma gun ọmọ ye otọ. Ọ ma kun ẹn. A ti ghi ku mẹ. Wẹ a khian gbọrọ mu. Ẹ vbe ne egbe ya tọlọ, ọ ma ya tọlọ. Yere ghe, ogiete ka wẹ, orhin, ẹtin guẹ, ọmọ orhin. Ne I gha do, ẹ o. Ẹmwata na ka si ẹ nẹ. Ẹmwata gele. I na khama ẹ wẹ, owa, owa inu khian do ye owa, owa na ya fi ovbi ugbo, u khian na do a rre igho. I na mu ẹzọ kuan ẹn. Ọ ma ko, ọ na rin. Ọ i ke khian kpa, ma ghi gha ọ ma i ghi eke. Ọ gha mwẹ, ma wa ru ima wẹ de kun egbe. Ọ na wa khian wan, wa ya, ọ wa ma gẹdẹ egbe. Ye yo wa gbe nẹ. Osa wẹ ẹse o. Ọ te do si egbe owẹ ladian. Vbene ọ nọ na na ye emwi a na na, a gha sẹ obọ nọkpa. Yere ne u ya ta rre vbe eke ne ogiete ye, ne ẹ vbe na ya wẹ ẹmwẹ ẹre. Imẹ ma yere, wẹ a vbe ye imẹ rre. Vbe ọnii khian na yere, rhunmwuda ẹdẹ wẹ ne ọmọ ma rre. A ka ta. Ẹ ma ta ni, enọ ọmọ ma ye ki. A ka dẹ. Ọ ma kie eva nẹ. A miẹn egbe rẹ. A miẹn egbe rẹ. Ẹhẹn na. Kọ. Wẹ a do. I ma siẹn. I gha lovbiẹ ẹkpọnmwẹ Emmanuel, I ma siẹn. Larre, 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 larre okhuo na. Larre, sikẹ emwa nẹ. Sikẹ emwa nẹ okhuo na. Ao. U vbe gberra akọsọ, u ma rhan unu vbe tua akọsọ, u na ye vbe egbe, u na ye egbe, u na ya gban akọsọ. Wẹ mobọ ru ọdu okhuo na, wẹ ru ọdu. A? Akọsọ wa gu tie nẹ. Ẹhẹn, ya gu tie wẹ. Okpia miẹn yẹn, okhuo gbẹre. Ẹ sokpan yẹn ma yi. Ẹhẹn, ẹ a ta sin a. Ẹ a ta sin. Ẹn, rhunmwuda vbene imẹ wa sẹ na, mẹ ne akọsọ. I mu ọmwa rhọkpa yeye, a ya mwẹ zakọn yeye. Mẹ i mu ọmwa rhọkpa. Gbẹ, u mu ọmwa rhọkpa. Hẹ! Mẹ sẹtin wa din wa ra ọmwẹ wa, I do dẹghe odegbe, agbajiri, ọ wa biẹ ni sia, I rhan ẹn. Kọmwakọmwa ne ọ rhirhi gbalọ ẹre fi otọ, ọkhọn ẹre gha sọn iran ya gba o, ọkhọn ẹre gha van, iran ya gba o, I rhan ẹn. A i miẹn emwi ne ẹ gu mwẹ rran. Ah. A i miẹn emwi ne ẹ gu mwẹ rran. Wa ya emwi ni kha akọsọ. Ah? Wa ya kha. Eni ya kha. Eni mẹ ya kha. Ah, guọghọ mwẹ ye otọ. Khuo na guọghọ mwẹ ye otọ vbene u guọghọ owa. Ah, u ma i guọghọ mwẹ a? Ah? Iye mẹgẹ wẹ. Uwẹ mẹgẹ mwẹ. Iye mẹgẹ wẹ vbe na. Ya mẹgẹ wẹ ya rẹn. A gba mẹgẹ mwẹ, a mẹgẹ mwẹ. A mẹgẹ mwẹ, do mẹgẹ mwẹ, ekhue muẹn. Ah, ekhue muẹn. Gẹre. Ẹvbo ne ya fẹ mẹ. Uwa khian kpọmọ sa wẹ, ọ ma ka mwẹ ya lalọ kherhe. I na wa sẹ kherhe ya nẹ, I na wa lalọ. Ifan ne emwi hia. Ifan ne emwi hia. Ne uwa ya gia gha vbe agbọn. I gha diguẹ ẹkpọnmwẹ Joshua, ọ ma sẹ. Mẹ gha lovbiẹ ẹkpọnmwẹ Emmanuel, I ma siẹn. I ma siẹn o. I ma siẹn o. I te wẹ ne ovẹn na rrie otọ ni, I ke bu ruẹ a die owa. Akpọ Osanobua bu mwẹ. Tabẹ. Emwi ghe ra akọsọ ya rhan unu. Ọ ka wẹ ka akọsọ. Ghe nẹ, I dekọ ẹre sẹtin. Ọ wẹ ne ma tu iye. I bẹghe irẹn ne akọsọ ma tu iye. Ẹmwẹ na fẹlẹ, ẹ na tobọ yọ. Iye mwẹ ghi vbe uwa. Iye mwẹ, iye mwẹ, iye mwẹ, iye mwẹ, iye mwẹ. Obọ emwi ne uwu kha ya fian o. Ọ na ta akọsọ wẹ wu re. Ma ọmọ wẹ ne gba. Ma ọmọ wẹ ne gba akọsọ yi. Sokpan wẹ vbe họn, vbe ugie te ẹ gha ta wẹ, ne ima gbẹn egbe ne akọsọ, ne ima gbẹn egbe ne akọsọ, rhunmwuda wa akọsọ, a tie ọnọ. A gha wan mẹ ya tie ọ, ọ gha la viọviọviọ, erriọ unu akọsọ ye. Mẹ, a mẹ wẹ ne ọ na da ayọn ni ghẹ ọ zuọ ẹre nọ. Mẹ ma rẹn vbe sẹ ọnii na. I ma rẹn vbe sẹ ẹre. Uwẹ wẹ, ọ ma na miẹn vbe ọdayọn, wa wa khian wẹ ọ vbe ta nẹ, emwi ne ọdayọn rhirhi a ta, ẹmwata bun sẹ vbọ. Akọsọ, u na ye gbe efiala sẹ ne akọsọ. U na ye gbe efiala sẹ ne akọsọ. Akọsọ na, ọ na tue ya kua. Ẹ ye ukpe kan mwẹ. Ẹ ye ukpe kan mwẹ. Mẹ gha sikọ. Mẹ gha ye sikọ. Akọsọ, u na ye gbe efiala sẹ ne akọsọ. Ah, u bẹghe mwẹ, ya wa miẹn akọsọ. Akọsọ, wa tọ kpẹẹ o, wa tọ kpẹẹ o, ya rhie ekemwi rrie. Vbe ore, wẹ na ye gbe efiala sẹ ne akọsọ, akọsọ na do si wẹ owẹ ladian, wa ye ukpe kan mwẹ. Bẹghe, wẹ ke nọ ke dee, a ta ma wẹ, ya wa rhie ne rhie fi owẹ egbe. Ai, ne ọ deghẹ ọre ye obọ si mwẹ vbe ẹvbo na. Rhunmwuda wẹ, a khọkhọ ne khui vbe umọmwẹ, avan a ya gualọ ẹwe ne khui. Rhunmwuda wẹ, ẹdẹ gha mu nẹ, a miẹn ọẹn. U gha ya yi ru ẹre viẹ ẹvbo ne ọ khurhu vbe egbe akọsọ, u mu ẹn da ẹre o. Izabọ mẹ, ẹ i ke wa ye obọ, ọ i gu mwẹ da mwẹ ọnrẹn. I ma rẹn ghe akọsọ ye. I ma rẹn ghe ọ ye. I na i zẹ egbe ne wan, I na khama ẹre wẹ, I na ghẹ wẹ vbe na. I na ghẹ wẹ vbe na. Ẹdẹ ne ọ khọn okpia khọn okhuo, I gha bu ẹre a rre ẹdẹ ọvbehe. A vbiẹ ya lẹ vbe igbinna. A vbiẹ gha wa tọ nene, ọ gbe otọ fua. Osa, la wowo. Oja ni rhirhi ye mwẹ rhirhi ja nuẹn, e la ọre ku. Ẹo, ọnii wẹ yeye a? Mẹ hẹn wẹ yọ ni nẹ, ma miẹn iwinna Osanobua na ni ma ru na. Erha ima miẹn temptation. Ugbẹnso emwa ne ọ ma rẹn ne ọ rẹn ẹmwẹ Osanobua, eso kue fi ukpe gbe ọmwa. Wẹ ghe Stephen vbe Bible, iran wẹ re, ude iwinna Osanobua na, Bible na ne ọ mu khian. Iran fi ukpe gbe ọ na wu. A ma wẹ imẹ. Ẹo, sẹ ọnii, a i wa sẹ odọ a nẹ. La, Musa, wa ye rre, wa ye rre, Ya wẹ, rhunmwuda, Osanobua gha gie ọmwa uhunmwu. Tajo, irẹn ogie mwẹ gha dee zẹ vbe emwi ne ọ sunu vbe owa ni. Yeah, oh, Pastor Abewa o, ẹgui. Itua o, Pastor. Akọsọ ne okpia. Wa wa mu ose vbe. Ya nọ, mọ Akọsọ. Mọ sole emwa ni ma vbe ẹvbo na, I sole iran ni san. I dọlọ ne ima na rrọọ yi. Eri wẹ ka wa ye dẹ. Dọn. Dọn. Ide, Akọjọ. Ẹgui wa yi gui ẹ. Ao, ita. Ah, ọmọ ẹ tobọ, ọjọ wọ ẹlẹ nu gu. Ọ vbe a gui a. Ọmọ ẹ wa dẹ gu, wọ i gui ẹ ji. Akọsọ, de kẹ ne uwu ivbe je. Wẹ ma, wẹ ma Akọsọ. Ma Akọsọ. Mẹ du ẹ wa sọ wa. Eva Akọsọ, la gu mwẹ ye emwi osa ne ọ la ọ. Ega, uwẹ ma gui. I tama wẹ ba ihe wẹ nẹ. Ẹ gui o. Steve vbe Bible, ugbe ya gbe wa. Ha? Wẹ, I gha ye vbe tama wẹ. Osanobua gha gie ọmwa uhunmwu. Ai wẹ. Okay na wẹ na. A te wẹ. A te wẹ. A te wẹ, ye, ye, tama wẹ. A wẹ. Kojo. Israel wo yi. Israel wa. Pastor. Ọma, vbene I ta ni, I gha rre. Ma, wa ẹgui, I gha dẹ egbe rre. Ma, go. Ya miẹn na ta nẹ si o. Ẹ na gbe vbọ sunu yi. A na do a tama mwẹ wẹ, erriọ na wọ na, erriọ na ma wọ na. Wẹ. Ẹ wa vbe wo. Pastor, wẹ vbe yin ọgbe. Vbọ ru? U vbe yin ọgbe na. Vbọ sunu? Ẹ vbọ sunu yi? Owa hia, ẹ a wa la ne erhunmwu na. Ẹ o, ma miẹn wẹ Osanobua gha gie ọmwa uhunmwu. Ogieva. Ta yo, u ma na yo, ọ si obọ yua o. Ọ ya mwẹ a khian. Ẹ to wẹ jọ wẹ biẹ ẹvbo na. Ẹvbo na, ẹ na bi ma, bi mẹ. Eke ẹvbo na, ẹ a ya khuọ mwẹ. Iran vbe ẹvbo na diẹ. Iran nọ diẹ, ukpokpo ne iran fi mẹ re. Ukpokpo ne iran fi mẹ re gẹ, iran gha, iran fi wẹ mi. Ẹ o, wa sodoa, sodoa. Ma miẹn Osa ne ọ gie mwẹ a die ẹvbo na. Ọ rhie ẹtin yọ vbe egbe, iran sẹtin ru ẹmwẹ ọkpa. Wa kọ wẹ, wa kọ yọ. Ọ die. Kọ. Isukwa vbo? Ẹhẹn. Ma miẹn Mose. Ọ rhie ẹtin mẹ, ọ wẹ ke ya ni lele. Ẹtin ẹre ọ mu uwu egbe nẹ. Wẹ wa sodoa, iran sẹtin ru ẹmwẹ ọkpa. Ẹ mọ tobọ vbe wa die ẹvbo na. Osanobua gie. E church mwẹ, o ẹdẹ ọka wa ye. Ọ wa ye. E baba na wẹ ne I gha die ẹvbo na, zẹ vbe emwi ne ọ sunu vbe ẹvbo na. Ne I do guọghọ ẹtin ni wa. Ọ ya mwẹ a dee, ẹtin mwẹ ya rre. Gẹre ya gbe uhi nuẹn, rhunmwuda irẹn emwi na he filo gbe mwẹ. Then imẹ na vbe gu egbe kherhe, irẹn emwi na he filo gbe mwẹ. Wẹ gha gu Umọdia, wa ya na erhunmwu ne ọmwa vbe owa. U na ghe ghe owa ni su ebiebi. Ku Umọdia, ku Umọdia na erhunmwu nẹ, ẹ sẹ evba. Wẹ sẹ Akọsọ, ma miẹn ebe ne ọ wan ke gie ima rẹn wẹ, ọ wẹ a wẹ ekpakpa wan gan ẹyẹn, wẹ a na kpe ohu yẹn ne ọ ma khian, u na ye owẹ rre lọ. Ọ wẹ wẹ ọ rẹ emwi ọkpa, rhunmwuda ẹtin Osanobua ne ọ rre ẹdagbọn mwẹ. Uwẹ mwẹ ni ta. Ẹ wa ẹsọ ni a. Ọ ni ọ ya vbe rhe zẹ vbe emwi ne ọ sunu vbe ẹvbo na, irẹn wẹ emwi dan vbe ẹvbo na. Ihe do guọghọ ẹwa vbe eni Jesu Kristi nọ. Ọ ma Akọsọ, ẹ? Wẹ sẹ. Then na ẹ. Ọna ya like wẹ, Akọsọ. Then na o. Sọkẹn. Sọkẹn. Iya. Kọye, bohian. Bohian. Iyo. Kọye. Ovbi iyuẹ vbo? Iyo, ọ ma kukpo rre o. Ọma, emwi ne imẹ ru ne imẹ tama uwa eva, ẹre emwa nian. Yo ni khama uwa, odọ ọtun erha uwa ni, wa ghẹ la evba. Ovbi iyuẹ rre, ya vbe khama ẹn, la vbe ukpo. Ọvbokhan ọtuẹn, ọvbokhan ọtuẹn ra. Vbọ sunu dae? Nọ emwi ne ọ sunu dae. Uwẹ ye emwi ne ọ sunu kẹghẹ nian dee. I wẹ ne I khama uwa, rhunmwuda ne ọ ghi ye na, vbe ẹgbẹgbẹ na, wa hia, ọ gha rhie evbare ne uwa, wa rẹn, ọ gha sa amẹ ne uwa, wa ghẹ kue vbe la evba. Wa sẹ nẹ vberriọ. Imẹ khama uwẹ na. Ẹki a do agbo, ẹki ni ọ ni emu ladian na, na si ọmwa wẹ ladian. Iye dẹ ẹtin. Ikpeghe ni wa ko mọ ene erha uwa na. Rhunmwuda unu erha uwa, ọ mu. Ye, ọghọ ni, emwi ne ọ vbe he vbiẹ. Mẹ dẹ mu a o. Mẹ a vbe sẹ, mẹ na wẹ mẹ a vbe rhie evba, evba vbe emwi ọkpa vbe sunu da mwẹ. Sokpan unu na i ye vbene wẹ ne vbe a he, sokpan ni vbe a la ya miẹn ọtẹn mwẹ nian. Wa vbe ghi la evba. Mẹ ma ru uwa i gha la evba. Mẹ ma ru uwa i la evba, ọ te ya fi emwi ye otọ ban. I mu ọgba ne ọ bun. Fi emwi ma otọ. O, mẹ mu a. La wowo, wa ghẹ la evba. Ye, Imẹ a wa la evba, rhunmwuda ekevbekevbe ne rhirhi mwamwa, ọ ye uwẹ iran muẹn. Ẹ ma wọ vbe iye mwẹ. Ye, wẹ i so si ne uwẹ vba vbe o. Ne iran kevbe mu ye nẹ. Te wẹ ima gbẹgbẹ vbe a nu vbe tama yan. Ẹ, wa na miẹn emu ni mẹ wa biẹ nene. Ayakọjọgua o. Kojo. Ah. Ọkọ mwẹ, gberra ẹvbo na ya. Ẹvbo ba ire mwa. Oko, ugbẹ dẹghe na. Ẹ ugbẹ. Ọkọ mwẹ ne ugbẹ te sukuru sẹ. Wẹ i gualọ vbe ẹvbo na yi? Ire mwa, ire mwa. Izu ẹvbo? Ọre uwa. Eye, izu mẹ te rhie wẹ ye iwinna. Iwinna. Iwinna ugbo ye mwẹ, ọnrẹn, vbe ọ kan ye mwẹ ka iwinna. Vbene izu ẹre iwinna ne emwa sẹ. Kẹ ẹvbo na wẹ ya sẹ do, u yẹn ya sẹ wẹ ebo ya fẹ. Izu mẹ te rhie wẹ ye iwinna. Aro mudia o. Ọkpa iwinna ne izu wẹ mu gbọ. Vbe mu ima vbe odọ. A ma te rhie wẹ ye iwinna vbe evba. Iya, epa kọsọ, ah, iye mwẹ iwinna ugbo rẹn na winna. Iwinna ọghe sukuru, iwinna, iye mwẹ ma. Tie mwẹ o, gbe ma rẹn ọgie akhua. Ọkpa iwinna ne izu wẹ mu gbọ. Ọ ma te rhie wẹ ye iwinna vbe odọ. Dọmọ sa. Ghi juẹ. Dọmọ. Ẹvbo ima vbe odọ kha. Dọmọ sa. Ọ ma te rhie wẹ jọ. Dọmọ fa. Ọ ma o. Ah. Dọmọ. Kojo. Dọmọ sa. Ne ọ ka ta yan da yan o, a rhie ọkọ jọkua o, ee, vbe ẹvbo na. Gba kẹ gba, gba ẹ fianfianma. Wẹ rẹn wẹ, ọ na kẹmwẹ ya lalọ nẹ kherhe, ọ kẹmwẹ wẹ ya lalọ nẹ. I na wa lalọ nẹ, ko mwẹ ziẹn mwẹ ma wẹ, I te hia fua. I te hia fua. Ne ọ gha da yan da yan o, a rhie ọkọ jọkua o, ee, e jẹ mẹ ti rhie ẹdẹ iwinna. Ha! Eo! Ọ khin iruẹ ne uwia ni gbe ẹre. Wa khọ na. Ne ọ dọlọ ovbi ẹre yi, ne ọ ma ti dọlọ ẹghẹ yi. Wa gha kpe ose vbe ẹvbo ima vbe odọ. Wa kpe ose, wa dọlọ egbe uwa yi. Osanobua. Ẹ vbe gba kan Osanobua. Ah! Arowa o. Arowa. Uwa, Arowa, uwa. Kọ ye ma nọ. Mẹ sọkẹn nọ ye. Uwa, Arowa. Kọ ye, kọ ye, kọ ye, la mo zu. Kọ ye. Ye, uwa, Arowa. Uwa, Arowa, uwa, uwa nẹ. I do miẹn ọmọ, ma vbe miẹn sẹ. Uwa, Arowa. Ne erha ya mu, ẹghẹ erha ghẹ a i si. Ne ọ ya mu awa mwẹ ye ukun sẹ. Uwa, ọ khẹ ya gualọ ukhunmwu vbe ẹvbo ne ọ bọghe na lo. Ye, erha imẹ. Eo, ye wẹ ya ye wẹ erha imẹ a sẹtin mu ọtiọnrẹn fi ukun. Ọ lọghọ. Dẹgbe nọ mwẹ ta nọ. Dẹgbe nọ mwẹ. I ma yayi ghe erha mwẹ a sẹtin. I ma yayi. Erha wẹ ne u do ghe ẹre, gha owa nẹ nẹ. Ya tama erha wẹ, a owa nẹ, ọ wa ye guan gẹdẹgẹdẹ, ọ ye yin ọ ma ikpan do. Ẹgigiẹ, wa ladian mwa. Wa gi, wa ladian mwa, ya imimi o. I ke rhan mwẹ wa. Erha mwẹ ma gba ma eva o. Lele odẹ I ke si ruẹ, I ke ye ahiẹn ya si vbe unu ni. Vbene uwa lele odẹ ni, ẹdẹ mwẹ i gẹ egbe mu wẹ erha mwẹ vbe uye owa na. Ke ẹdẹlẹ na kpa. Ẹdẹ mwẹ i dẹ egbe mu wẹ erha mwẹ vbe uye owa na. Ya sẹ wẹ ya tama erha mwẹ. Ẹ wo viọ nọ. I na dẹ egbe miẹn owa uwa eva mwa na. I na dẹ egbe miẹn uwa. Wa wẹ wa do nẹ uwa, uwa nọ nẹ emwa na. Eni a ye uwa, ọ miẹn uwa rẹn. Te u ma yẹn si uwa gban. Uwa ya de si ọma rre. Di iwinna na mu ẹre. Ah? Uwa. Di iwinna na mu ẹre, uwa na wa rre odọ ni nọ wẹ a de si, ne wa gie ọhun sansan, de wa wo odọ ni. Iye a kọsọ nọ, a kọsọ, ọ da mwẹ vbe odọ, ọ wu viọ iwinna ne emwa ya khian, u ma sẹtin rhie iwinna mẹ vbene irẹn be sẹ na. Akọsọ. Ọ wẹ I viọ iwinna ne emwa hia. Ẹ, mẹ ne ota mẹ mwẹ iwinna vbene imẹ winna, gberra ni ugbo. Sokpan ọkpa nọ, vbene ọ ya ta, ọ wu mu iwinna gbọ vbe uwa vbe odọ. Ọ ta ọ na ni obọ dan wẹ erhan, ogun erhan vbe edian. Wẹ wa kọn sẹ. Uwa, wẹ ghi wa kọn sẹ. Ukọ mwẹ ya fẹfẹ ne wa rre ẹvbo na, uhunmwu ya wa ye. I ya kọn sẹ ne ọ da yọ ne egbe ma khọ. Ne ọ ye ne ọ wa mwẹ mwẹ na, ọ na tie wẹ mudia, ọ na wa gu wẹ gọ na, ọ na te mwẹ ne ọ khian te mwẹ ne ọ ma khian ma, ọ na gele wa na, ọ ya ye otọ, ọ na ya họ. Vbene uwẹ te, uwẹ na re, wẹ mẹ ne iye na yan egbe bu wẹ. I na winna vbe ni winna vbe na gberra ni ugbo ni ni yo. Ukọngbe, ukọngbe. Ẹdẹ ne mama ya ihan na wẹ biẹ, ah? I ma ya wẹ ya lovbiẹ ke ọdafẹn mwẹ, I ghẹ wẹ emwi rhọkpa rhọkpa. Lagua, ya levba ẹre. Te a wu mẹ, ma vbe tu kọ. Ye na ya kita wẹ, ẹ ma be ẹ wa Osanobua. Uwa. Lare, lare, lare. Ma ye. Ọmwa ni wẹ u ya miẹn igho rhie gun mwẹ o. Iye, ọ wẹ iran tobọ irẹn rhie rre vbe ota nẹ. U na miẹn ẹghẹ ne u ya dan ya Akọsọ. Lagua ke mu bi nuẹn. Ọmọ oya. Let me je. Ah, igbe wa wọ mẹ. Igbe wa wọ mẹ. Sọkẹ. Wa wi wa na ta lọ de. Mi ya ma yeye, mi kpa ma. Ọ so. Egbe wọ mẹ. E ya pirua. Ọvbokhan tie erha mwẹ wẹ erha mwẹ ọtiẹn rrie. Ọtanukpo. Ọkpẹre. Ẹhẹ, ọkpẹre. A miẹn eke ne ọ ma naira la. Ẹmwata. Ẹhẹ. Iyayi ghu bẹghe emwi ne I gha tama wẹ. Vbe I tama wẹ ẹdẹrriọ na, ọ na je na miẹn wẹ, o ghe tama wẹ. Ẹ yọ vbe ta na. Ẹ ghi ba. Iyayi, ovbi iye mwẹ egbe wọ mwẹ, emwi ọkpa ẹre ọ na, ya te ziọn ye ẹko, ya te ke khama iye mwẹ. Iran gu ẹre guan, egbe wa wọ mwẹ, khian. Ọ ma o. Ọ ma o. Ba ẹko. Sibọ! Sibọ! Isibọ! Sibọ! Akọsọ. Oko. Iru wẹ mẹ dia. Wa tọ kpẹ, ọkpẹ mẹ ke rhulẹ lele uwẹ sin. Wẹ mi respect yọ. Ẹgui. Wẹ pa Isibọ. Ẹgui. Ẹgui. I rhie epa ba, I ma na rhie epa, I ma rhie epa ba, ẹ Isibọ ye tie wẹ ra. Odọ wi mẹ nana vbe yu wẹ rhie ẹre. Yes. Eh? Ọkpa ma ya. Ọkpa ma ya. Okeke, awo, awo, awo. Okeke na vbe aro yi nọ. Sibọ, sibọ, sibọ. Ọmọ. Ẹ ti ma họn. Ọni ọja mẹ rre. Ẹ ti ma họn vbe tie vbe sin. I ma dede odi. I ma họn ne kpa ne tie wẹ. Awo, ma gun gun ne. I da gbe vbe wọ na gbe vbọ. Sibọ, sibọ, sibọ. I wẹ mẹ hia. Ẹgui, ẹgui, ẹgui. Ah, pa wẹ, wẹ. Ẹgui nian, baba ja kiẹn tọ tẹ mwẹ. Ẹgui. Ẹ no gue yi, ọ mẹ gue khin ọ gue. Ọ gue khin. Ah. Ẹhẹn, vbe ọja mẹ rre do ta. Ẹ na vbe gue yi. Wẹ ghe ọkpa ma vbe wẹ khin. Ah. Mẹ wẹ ọkpa. Iran wẹ, wa tiko. Ikẹgbẹ. Ẹ, ma tiko. Ẹ, nọ kan nẹ, ọgọ tun ẹ gha gbe. Ọ tun ẹ gha gbe, ẹ. Ẹ, ma tiko. Ẹ, iyo ni gha rre evba. Ẹ, ẹ, ikẹgbẹ ma khian si. Ẹ, ẹghẹ ọkẹgbẹ wa tie re. Ikẹgbẹ ma tie. Ẹ. Wa i kan ẹvbi ẹvbo kan ẹkẹgbẹ. I wa ro ni a rre evba, ọ mwẹ emwi eso ne a junu kan. Ẹ ma ta. Ah, iyo na ọ mwẹ so. Ẹ, iyo ni wa rre evba. Ọ ma. Ẹ, ya vbe ku ne uwẹ vbe a rre evba. Ẹ, sokpan ne egbe na te mwẹ gha. Ẹ, agbọn hia. Ọ gha kherhe na wa biẹ ye ototọ, ototọ, atọtọ gbọ mwẹ na. Ah. Ẹ te ma ra miẹn vbe rre mẹmẹ, ma ghi fo. Ye! Wa wa rre evba vbe ta. Ẹ, usẹn eva nọ dee. Ah. Ẹ, a wa do ẹki gberra vbe usẹn eva nọ dee. Ah. Kpẹdẹ eva vba. Odẹ ye ogieva, wẹ wa die owa mẹ. Gie a jọ wa wẹ. Mẹ wẹ ke wa wa khian. Na ke wa kpa. Mẹ ya ghi mẹ a sẹ gbogbo ẹ. Ẹ, la la wa. Akọsọ. Ah. Ogigba. Ah. Yẹ wẹ igba gha wu tọ suọ wa. Gie a do. Ọmọ vbe wu tọ ye suọ wa. Gie a do. Uru ẹse. Ọmọ khin. Uru ẹse. Yọ wa ni oyi ẹvbo. Uru ẹse. Ẹ, sokpan ẹdọ vbe wa khian te, wa rrie ọkẹsi. Ọmọ, ọmọ. Ẹ, agbẹ. Ẹ, sokpan. Ẹ, sokpan. Gie a do. Ọ wẹ, a miẹn ẹghẹ ne a ya fi obọ ni sana, a miẹn nọ ghe. Ah! Ah! Utagbe. Utagbe. Ẹ na ka re o. Ọmọ. Usẹn eva nọ dee o. I gha rre. Ẹmwẹ u ma rre o. Ẹ, ya rre. Ẹ de olu wẹ. Mẹ a kpa sẹ oguguẹ. Ẹ, ya rre. Oguẹ vbe kpa fi oro, iro kpa ruẹ. Gie a do. Iwu wa se. Ah! Iwu wa se. Ẹ, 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 sọ fa o. Ọmọ, ẹ na ka re o. Yo, koyo. Yo. Koyo. A gha miẹn ọsunu vbene a gie yi na. A gha miẹn ọsunu vbene a gie yi na. Mẹ ne uwa yan dun ekan yi na. Vbene a wa gu emwi, a wẹ na gualọ otọ ẹre. Ẹko a mu nẹ ẹmwẹ ovbi na ba nọ, biẹ ya kua. Ọ biẹ ya kua, ẹmwẹ ọkpa ghi rre ibiẹ gele. Ọtẹn mwẹ kọ. Eni wa wa la o. Ẹdo wẹ ọsunu. Ẹbiẹ ọvbokhan vbe egbe. Wa ghi rre, ọgbọ, wa ghi rre, wa ba na, wẹ nene gha, wẹ na miẹn wẹ ma mu ta. Ọgbọ, wẹ ma bẹrẹ wa ba. A ma vbe nọ. A bu wẹ na de ke ne u na rinmwian na ma na ja bọ wẹ na. Eni wa wa la o wo. Ẹdo wẹ ọsunu. Ẹbiẹ ọvbokhan vbe ẹgbẹ ohe. Dede ma ghi rre ma ba. Ọbọ wẹ te nene ne u gha kpa, a jokpe, a jokpe ra fẹmwẹ, a jẹ fẹmwẹ na, ọkoko. Ọbọ. Wẹ fẹ winna. Okhuo ọkpa nọ na rhie yọ. Ọmọ na, a ghi nọ ọtiẹn gha siẹn. Ẹmwẹ ọkpọ, otọ ọgbọ, ẹre ọ gbe ọmọ na ba. Asọgbọ tí ọkẹ náà rí màá sí rẹ. Otọ ọgbọ, kí ni ìrìn wẹsẹ? Kí ni ìwé wẹsẹ àti? Kí ni ọmọ ìrìn ẹwẹ? N'u sọdọ otọ ọgbọ sọgbọ. Bẹnu dẹnu. Bẹnu sọgbọ nu ayé. Bẹnu wẹ sọgbọ nu ayé. Ọbọ rẹ wà tẹ gbogbo. Ọbọ rẹ wà tẹ gbogbo a. Ọbọ rẹ wà tẹ gbogbo. Ẹ wò, bàbá mi láhọ, ẹ gbọ́dọ̀ ládùn rẹ̀ fẹ́ náà. Ẹ gbọ́dọ̀ ládùn. Mẹ na vbe tama si na wẹ wa gbẹrẹ gbogbo na. Amẹnu si ghẹ nian. Ghẹ gha rọ nẹ. Wa ma fi ba pẹ na, u pie fari, a ma wan lọ ya. Ọbọ ẹrọ lọlọ tẹrẹ. Ọtọ vbe gbe. Ẹyi gbe vbe sie, emwi ne ọ wẹ, ovbi isi gbe. Baba, wa ghe okpia na vbe otọ, ọkpa nẹ. Ọvbokhan mwẹ wẹ si. Ọ na sota. I mu Osanobua wẹ, ọ yi do de vbe nian. Vbene imẹ i rhie ẹse ẹse na wẹ, ọ gha gbẹdẹ vbe ukpo na. Ukpo na kpa wẹ ki wa fuẹ, wẹ vbe hẹ o. Dọlẹ yan. Ẹ ma, sia, sia, sia. Ẹ ma yo wa, na gbe ne ọ ma ye sokpa. Igere gbe na ri bi ọdọ. Wa lẹ. Ipa kpọnmwẹ Osanobua. U mu uwẹ da ẹre. U wa mu uwẹ da ẹre. Gie u yan. Baba. Wẹ khama wa. Okay. Wẹ khama wẹ. Oze ne ọdafẹn gbe otọ na. A do miẹn wẹ ọ ye gele sunu. Vbene ọ kẹkẹrẹ vbe gberra vbe na sota. Ọ dọ ya fo ghẹ ho la yọ iwere. Ẹ sota. Ẹ vbene wa ghẹ ne wa ghẹ. Agege kua agege khian la ẹvbo na. Erriọ nọ. Uwu ọdafẹn wẹ. Wa bẹghe wa guọdiọn ẹvbo na. Okay. Mu miẹn ya sẹ gbe uwẹ gbe ba. Okay. A rọ wa hun ye gbere. Ẹ wa ya khian lele mọ pa da. Wọ rre otu ukpo na vbe a mu ukpo vbe ukpo ọkpa. Hey! A vbe du otu ukpo vbe mu ukpo vbe ukpo ọkpa. Vbene I mu wẹ sẹ wa kọ sẹ ma wẹ tutu. Hey! Owó náà di bubu. Vbene sie. Hey! Ah, Ẹsiẹn. I ma tama wẹ. I tama wẹ, bu Ẹsiẹn, I tama wẹ. U miẹn mwẹ vbe obọ ra? Ẹ ni a khian mu, I gha gaga khian mu la vbe ru. A khian mu la vbe ru na. Sia, sia, sia. Abo! Ejọ. Abo! Ejọ. Abo! Ejọ. Ikpa enu. Ikpa enu ọbo. Ha! Uwẹ ọbo wa na di gbugbu. Ikpa. Ọ gha ghe ta wẹ ne a gha rhie obọ iran ya nọ, ke emwa Arisi a rhie ya fẹ ya nọ, do ba siẹn, a khian gha miẹn vbọ. O ghẹ ẹdẹ rẹ emwi ne u ta na rhunmwuda, wẹ ma rre baba gbe sotọ. Wẹ ma rre ba. A sotọ wẹ ta. A siẹn ọ yọ chi. Iro, iro. Ka mi gho ghe nọ. Wa kpe ma kun mwẹ vbe ẹvbo na. Ubọtẹ, ubọtẹ, ma sọta, ma sọta. Obọ ghi ra gbe gaga na, sọta. Baba wa tẹ. Obọ ghi ra. Baba wa tẹ. Wa gbe otọ ẹre na mu yi. Tu a ba lọ. Tu a ba ba lọ to wẹ. Rhunmwuda otọ ẹre na, otọ occupy ẹre na mọ ma. Wẹ, wẹ, a Ọ sẹ rriọ. Ovbi uwẹ ne uwẹ gbe ke sọ. Gha guan. Emwi nọ, ọna ẹsọ, ọna ẹsọ ta tẹ mẹ. Ọna ẹsọ ta tẹ mẹ. Gha guan vbe gele. Gha guan vbe gele. Baba fi otọ na mu yọ a. Unu ẹvbo koko bọ kpare. Unu ẹvbo koko bọ kpare. Ẹsọ ta. Ẹkọ rhie ne ẹkọ biẹ ya kua sin. Uwu iro. Ya nọ gha sẹ rriọ. Okay, bẹẹ ghi sotọ ya ghi mu uwu mwẹ. Nene uwu, somebody tell me wẹ ugbo si uwu da. Nene uwu ya mu ẹwaẹn. Uwu ya mu ẹwaẹn. Na mu uwu ro ga mu nẹ. Uwu ya mu kọ ru na mu nẹ. Wa ga mu nẹ. Gie mu la owa na, mẹ na ya mu uwu nẹ vbe owa. Gie mu la owa wa. U te tẹ mwẹ na, u te tẹ mwẹ na, ma vbe rhie obọ lele. Ologbono, aba mi. Egbe, ẹ ka ghe egbe. Egbe. Egbe wo wẹ. Ẹ ya rhunmwuda ẹre na. Wa miẹn imẹ wa ye na. Imẹ surprise. Iran ọyunnuan nua. Mẹ gha rre owa. Mẹ i ghe ẹvbo lẹgbegbe. Wa rrie na, wẹ iran rrie ọghe ẹgbe. Ghẹ iran wẹ iran mu ọbo sẹ owa. Vbe ọbo wẹ a siẹn ne ovbi iye, ọ gbe ẹbọ mwẹ Otugbo. Otugbo! Akpa do ta imẹ vbe na do tama uwẹ mẹ yayi, imẹ vbe rre iko vbe ẹdẹrriọ. Mẹ vbe rre evba, vbe a mu ovbi iye ladian gha gbe. Iye, ẹdẹ na wa wu. Ovbi iye, ọvbokhan yan ghe obọ kan, ọ do kho siọkọ. Vbe uwa i khian vbe egbe? Orhigadẹlẹ, ọvbokhan nọ. Aga ọbo ne ọ na ye ọkpa mọ idẹn nẹ, ọ ye eva ma ọbọ idẹn nẹ. A si mudia wọ. A i miẹn emwi ọkpa ne ima ma rhie mwẹ obọ ru. A i miẹn emwi ọkpa ne ima ma rhie mwẹ obọ ru. Awusẹ ọtẹn ima nẹ, ọtẹn ima wẹ ye mwẹ obọ vbene I na ya fẹ, te ọ ye ru emwi na ye ru vbe imiẹn ẹgbẹ. Ọbo na wu wẹ na siẹn ne ọ wa mudia wọ na, ne ọ mudia kere na. Ọwọ ẹmwẹ Otugbo, ẹmwẹ otọ baba. Jesu na. Ẹvbo na so, ẹvbo na wo. Mẹ i gha siẹn wẹ. Ina wẹ. A siẹn viẹ, a mẹ vberriọ o. A siẹn. Imẹ na vbe biẹ na otọ ẹvbo na, mẹ ma wẹ ọ so vberriọ. Ọ gha so. Ọ ma dan, iran miẹn vbe egbe, iran ta ladian. Iran wa wẹ egbe wa soso mwẹ na, mẹ tobọ imẹ. Iran ye wa wan biẹ obọ ne ọ biẹ ra mwẹ. Then I lu ọghẹ vbe obọ na, I wan yo. Uwẹ ọ wa tama ẹre gha zẹ nẹ, wẹ na wu ẹre ya gbe ubi. Ẹ na ba wẹ aguan unu akha, ẹni mẹ vbe ba vbe ziga. Wẹ kue. A ma sẹ na ghi mẹ, a sẹ wa ya ghi mẹ ghi notọ. Ina wẹ, Osanobua, imẹ i ya tọ tie obọ mu. Owo ne na wẹ, erha lota na, ọ ma i sota ma. Ẹ o, ẹ yobọ mwẹ danmwẹ, ẹ i mọ a sẹ. So, eni ro ni khama wẹ ni. Uwẹ si. Uwẹ khama wẹ. Ẹ danmwẹ ọ mẹ. Ẹ mẹ wẹ mẹ do tama wẹ na. Mẹ ọ wẹ iran mu asẹ iran zẹ nẹ. Ọbo ọkpebọ, ọ ye ọkpebọ a mu iran zẹ. Ọbo a ma. Wẹ ma ọ ghi ma vbe asẹ vbe agbọn. Ọ ye u ma mwẹ kherhe. Ẹdẹrẹdẹrriọ, iran wẹ emwi ne ọ wọn, ne ẹko ẹvba ya tua, ẹ wa vba ghẹ tua, ẹko ẹvba tua, odẹ gẹn vbe ota. Uwẹ wẹ emwa ne ọ viọ rrie odọ ne iran wẹ ọ la ẹko. Ọ ye u ma mwẹ kherhe. I sẹtin na o, ehọ khian I ya họn vbene a ya mu ye odegbe a rrie ẹki ẹre, iran wẹ ọ biẹ ọkpọkpa biẹ ọvieva, I miẹn ọre. Ivbi obọ wọ tueghe. Ọ kia ke ya ya. Osanobua gha gbinna ne uwẹ, a mu wẹ zigha ẹre. Ọ gbe na wa. A tie biẹ wẹ. Wẹ ti gbe nu mudia. Ma vbe ni mu aro. U sẹtin gbe nu mudia. Wẹ sẹtin gbe nu wẹ mudia. Te ma khian zọ ta ka kpe ma suẹ vbe ẹvbo na. Asiẹ. Wa si egbe ni. Yo sọ bọ sọ egbe. Wa bu ọja viẹ ni o. Wa bu ọja viẹ ni. Wa bu ọja viẹ ni. Ọ jẹ ke ya fọ mo pa ke da ku yi mo pa ke. Wa ke na. Wa bu ọja viẹ. Ọ bi jẹ kẹrẹ na. Imana lo pia. Ọ bi wi. Ẹ, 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 ẹ. Ọ bi jẹ kẹrẹ. Yo sọ bọ gbinna. Ikue. Ọ bi jẹ kẹrẹ. Ọ lọ gbẹlẹdẹ, ọ yu gbẹbi ọho. Babaláwo. Ẹ, ọ sọ bọ ya gbinna nọ wa. Wa ni wo, ma ni wa wo. Ma ni gbẹ na. Ne ma ke, I ma kpe ma ko. Ne ma kpa vberriọ. Ẹ, ẹ, bi o me wo, wa na ya si gbẹ gbe o. Ne ma ko, ẹ, ne kuku. Ẹ, bi ye lo ni ne wo na. Wa ya kpe ma ko ya. Wa kẹkẹ ya. Ma je. Gbe ko. Ẹ, wo, ẹ, wo, ma ba lo kpe wo yo. Ẹ, okay, no. Ẹ, ba se. Agua. Ọmwa vbe rre emwa yan. A miẹn orhu ọkpa vbo. Ne uwa sẹ wa miẹn obọ da ẹdọ ọmwa dọghẹ yan. Ọ wa miẹn obọ da ẹdọ ọmwa dọghẹ yan ni ma mẹ ke na rẹ ke na. Emwi na fi ukpa olẹ na, wa vbe ri wa ka ya mudia. Wẹ gia, wẹ gia, gie gbọn, gie gbọn. Gie gbọn. Gie lẹga si. Ya ba wẹ ye otọ. Hey, ya fi aro wẹ vbe. Hey, baby. Hey, baby. Hey. Hey. Okuta. Ebi, ebi, okuta. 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 Okuta, okuta vbe wa. Emiamudu. Ah, Emiamudu. Ọni ọgbẹni ya owa ne. Ọna ghi tọ. Ọna ghi tọ. Hey! Ọmọ tó máa zẹ́ wàá bínú. Ebi ebi àti owó kí mẹ́wò lọ. Ọna yóò gbọ́ ọ̀nù. Ije. Ebi ebi àti owó kí mẹ́wò. Ebi ebi. Ebi ebi ni gele so mẹ́wẹ̀ dágbé. Ije ni. Mu, mu, mu. Bá a dọ̀ gẹ́. Ọkàn wa yọ wẹ, afa sọ wo ke na. Tẹnu, ugbo iwa ne a mu, ọdún yẹn ma, ọdún yẹn ma. Tata, tata. Ma ya gba iwa ni. Tata, tata. Ma ya gba iwa. Ọkẹ nẹ na baba. Ẹ ko ki a wa ni bọ yọ. Ki a da ike. Ugbo iwa ne a mu, ugbo iwa ne ma. Iyo sa. Baby, wọ ba ti ria mẹ wa mẹ, na do baby. Wẹ na wa gba ugbo wẹ na mu. Ẹ do baby, ẹ do baby. Wẹ ko yọ nua. Ida. Baby, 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 baby. Ọ ye ta Ivi akhara ẹmwẹ wẹ ya wa za omi lawọ. Ege. Ne uwa sogho. Ẹmwata nọ, azẹn gele ghi. Ọta ẹnẹ. Sokpan ọkpa vbọ, ọghe mwẹ vbọ, iya rria, iguiran guan tama rẹn wẹ ne ẹgbọdafọn rẹn. Igbinna ne ima wa gbinna ke ẹdẹrriọ a dee. Rhunmwuda ẹmwẹ na, ima ya gbinna, iran na wẹ ne I mu ọdafọn mwẹ rre na wẹ I kue. Egbe mwẹ ọdọ. Ọ tie, ya zẹ hin, ma ye ọghe mwẹ rria. Ekia vbe ye logho logho ne uwa ya sẹ. Emwi owo ya ni a zẹ mẹ ke ẹdẹrriọ a dee iye. Bẹbẹ ni wa wẹ yi na. Bẹbẹ wẹ a dee. Iya ba ye no. Mẹ ma tae, I tae, I na wa ka ni wa ka ni. Ọ gha duẹ, ọ ma ghi duẹ nian. Ne ọ wa viẹ yẹn, ne ọ wa viẹ yẹn, ọmọ enogie. Ne ọ da lọ ya yu nu ẹ ka. Àwọn ìmọ̀ pàrọ̀ ìmọ̀ pàrọ̀ ti wọn náà. Wá viẹ, wá viẹ, wá viẹ, wá viẹ, wá viẹ. Hey! Edia vbe gua ka itẹ mwẹ na, iran ma miẹn mwẹ vbe obọ. So, if you wa ru gbe, you na ti mi mu na ke dele, wa le bu wa se sisi mu na. Iran wa gbe. Emọ ya wa pa, ọ wa te ko ya. Igogo ive. Obo wa na de gbogbo. So, if you wa ru gbe, na na miẹn wa, wa rhie ebe score wa ya rhie isi mu na. Iran vbe gbe ti wa. A na te vbe ku mẹ vbe iwinna, da Osanobua ne ọ mudia mẹ. Ihu wa ro wẹ, ne ọ wa di mẹ vbe ọghe paasi. Ivbi afẹ wa ma kọ wẹ, ne ọ zẹ ba ẹre gbọtuẹ. Mẹ wa khẹ kẹ. Wa wa ya yin nian. Wa wa viẹ wo mọ bọ ne u ya digbe ne wa ya yin ye ma ni. Deghẹ ọnii nian, deghẹ ọfẹ ma i la ọ, a wa ya gbe ma ne ọ gberra. Wa suẹn. Iye Osanobua. Imẹ vbe miẹn egbọn na dẹ, ọmwa ne ọ tobọ wa, ọ tobọ wa gbe ọdafẹn, wa gbe wa rhie ọdọ wa rhie ra. Ikhuo ya fẹ ne wa rre, wa ma ka rọ. Ah, wa ma ka rọ. Ọna ọgbobọ gbunu. Ọ na gbobọ gbunu. Iye mwẹ. Mẹ wa rhie ọghe Enogie. Ne iran ghe ne ọ khian de ẹvbo ọghe Enogie. Vbe gia khian. Iyo, iyo, iye mwẹ, ọ de gbe ẹvbo ne vbe dia. Ọ vbe a dodo ẹmwẹ vbe odua. Iye uwa ghi nọ, iye mwẹ. Wẹ ghi so, wẹ so, lọ gia khian. Yọbọ. Ekhọe wẹ ghe dọna ma o. Ekhọe wẹ ghe dọna ma o. Ekhọe wẹ ghe dọna ma o, emwi ne u na na gbọn ma ẹ. Ekhọe wẹ ghe dọna ma o. Ẹki ne u do na ọna o ẹdẹghe o. Ekhọe wẹ ghe dọna ma o. Agbọn ma ẹ, Osa ghe wẹ o. Ekhọe wẹ ghe dọna ma o. Agbọn ma ẹ ghẹ rinmwian ghe o. Ekhọe wẹ ghe dọna ma o. A gha gbe ẹre ọmwa egbe gbe o.